Hello, my name is Naimi, and welcome to my channel. Initially, I wasn't planning to record the Arkham Quest because I'm not too confident on my commentary skills. But I was like, you know what, let's just try and see how it will turn out. And I think it'll be interesting to watch as someone who understands both Japanese and English to watch a playthrough with Japanese VA with English subtitles. I like seeing the difference when it comes to dialogue, so this is how I play the quests. I'm going for my three mains, Linny, Wanderer, and Venti, in my team when doing the Archon quest. They're my comfort character. And as a Linny main, I'm excited for the Pyro Nation. I hope the Pyro Archon will make him stronger. Flowers resplendent on the sun-scorched sojourn. I don't know what this means and this means. The nation of Saurians beckons. An all-new odyssey is about to begin. New adventures, new encounters, in a vast world that keeps unfurling like a never-ending scroll. Standing silently in the midst of that strange land, the stadium of the sacred flame awaits the arrival of the heroes. They definitely decided to release NatLan on the year of the Olympics. And in the quest, it says, NatLan, a new adventure. You've made many unforgettable memories in Fontaine. Now a new journey lies before you. First time to say goodbye to your fine Fontainean friends. Do we get to meet Linny? I want to see Linny. There's something about martial arts too. I wonder what that is. Anyways, let's go to the Romani Time Harbor. I was about to say flower because of the Romani Time flower. I'm so excited and nervous at the same time. Time flies very fast. I agree. Nata. Nubiret wa ryū no kuni da tte itte ta kedo, ittai donna basho nan daro? Chotto nazomeiteru yo na. At first, when they said the Nation of Dragons, I thought it was gonna be like, How to Train Your Dragon. We haven't met anyone from NatLan either. Inazuma ga sakoku shite ta toki desu ra, Inazuma jin to wa betsu no toko de atte ta no ni. Yeah. Moshikashite nata tte hito ga sunde nai no ka? Fake humans? Iikaji. Charlotte. Sono odoroki no hyoujou wa sono mama de, mesen wa kochi ni onegai. Ichimai torasete. Hai cheese. Drama follows us, so maybe she'll get some news from NatLan. いつも誰にも別れを告げないで行っちゃうからな。確かに君たちらしいわ。でもたまにはスタイルを変えるのも悪くないんじゃない?っていうのが私たちの考え。タッチ?一緒に戦った日々は、まるで昨日のことみたいね。時間があったらまた来てちょうだい。
相棒。相棒。もし何か困ったことがあれば知らせてくれ。距離なんて問題じゃない。うんうん。別れを告げると寂しくなってしまうものだけど、別れというのはより良い出会いのためにあるんだ。Rina joins the group. 永遠に変わらないものがあるとすれば、それは僕たちが一緒に残してきた思い出だと思うよ。うん。みんな来てくれたのか。I'm sure we'll meet again. Let me know the next time a festival rolls around. もうそんなことを考えてるのかい。さすがと言うべきか。もちろん呼ばせてもらうから安心してくれたまえ。賑やかなのが好きなんだろ。 Well, I like more quietness. こういう時は写真を撮るべきだろうか。 Pictures. そうだね。ちょうどプロのシャルロットもいることだし。任せて。写真機をセットするからちょっと待ってね。はいはい。そういえばさっき言ってたナタのことだけど、パイモンの考えすぎだよ。別にナタもフォンテーヌと大して変わらないさ。人間も住んでるし、独自の文化もある。 I wonder if Rina went there before. ただそういう習慣だから、あそこの人たちはナタを離れようとしないんだ。うん、mm-hmm. So they choose to stay. でも外から来るものは拒まないはずだよ。ナタへ商売や旅行に行ったことのある人は多くいたけど、みんな印象が良かったみたいだったからね。昔はうちのメンバーも結構ナタに行ってたみたいよ。なるほどな。安心したぜ。次こそこれまでの旅みたいに到着早々事件に巻き込まれないといいんだけどな。 But without drama, there's no fun. Don't speak too soon. Hope you didn't just jinx us. 大丈夫だ。あなたたちの経験と腕なら何があったとしてもきっとすぐに解決できる。 Yes, my built team will destroy everything. まあそれでも危険がないに越したことはないさ。楽しく食べたり遊んだりするのも旅の醍醐味だからね。 Go around and eat food? Is what Frina said. 準備 OK よ。さあ撮りましょう。はい。それじゃあ旅人。はい、チーズ。いってらっしゃい。ボンボヤージ。お、all three of them is still here. Hi, Navia. ナタには宝石が有名な場所があるんだって。仕事が一段落したら、私も行ってみたいな。宝石？行ってらっしゃい。いつでも戻ってきなよ。事前に知らせてくれれば他のみんなも呼べるしね。 A big group party will be fun. その時はきっともっと賑やかになる。 Oh, so they combine two characters dialogue. シャルロット。いいのが取れたわ。一枚はバッチリ記事にできそうだし、もう一枚は記念にぴったり。大収穫よ。大収穫。Sad that Linny wasn't here. Well, I'm off to Natland. Little confetti to celebrate.They conveniently put the teleport waypoint where we need to go. What sort of nation will Natland turn out to be? You kept this in thought, in mind as your new journey begins. I wanted to make sure I read everything. Oh, new logo.
ナタ。There's graffiti on the walls. 変なヤモグたくさんあるな。見たことのない動物もいっぱいいるぞ。かわいい。Oh, the music is starting to. Such a weird plant. Can we keep them as a pet in our teapot? でも街っぽいところが見当たらないな。どこに行けばいいんだ？ Let's try heading this way. I see signs of human habitation. 確かに人が住む場所に行けば神の情報も聞けるかもしれないもんな。Mm-hmm. 神に会えばこの旅の意味もわかるよな。 If experience is anything to go by, then that should be the case. Archons have the deepest connection to their respective nations. 話しやすい神だといいな。オイラたちを敵だと思わないでくれればいいんだけど。 Yeah, hopefully.They'll be on our side. さて、道なりに進もうぜ。 Okay. Flowers. Yes. This is the quest name. I'm curious what the entrance look like. Hello, bird. You look funny. Kind of like a desert. Whoa, there's a bar.Under. Sorry for taking time. I'm just curious. So we could already see the mountains. It looks like a theme park. Interesting. The music sounds like what I hear in Disneyland when I'm like around the Tarzan area. These rocks kind of look like what we see in Liyue. Oh, excuse me? Did I just open a new world quest? Can I go back? Hey! Leave me alone! Ow! The music! Dun, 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 dun. Dancing, dancing. Wait, huh? Okay, okay, let me. Take me out. Wait, what? I'm locked. Oh, the music is banger.Can you stand? Oh no, it looks really weak. Seriously, those floaty, ghastly dogs are always up to no good. In fact, make all things floaty. You're fairly floaty as floaty things go. Paimon's nothing like those guys. Anyway, forget that for now. Let's see if we can get this guy something to eat and then we'll let it rest for a while. It'll be...Feeling better soon. Paimon's sure of it. It's too late. It's been holding out for far too long. No. It must be in so much pain. We defeated your foes. You can rest now, big guy. You did good. Is there something else that's in your mind? Is there something you'd like to tell me?Witness and thus
liberate all. This is no time to zone out. It's nothing, just a bit of a daze. Is that your desire or reach out to the dying beast? R? What are you doing? Oh? Are we? We're the beast. You! What is this? Better not be some kind of a strange dream. How about we rescue that little guy first? Can I really not leave? Please complete the quest. Okay, fine. Oh, look at the little jump. It's so funny. What do I do? Ugh. Are you all right there, little guy? Rawr. Well, what's wrong? You don't look so good. Is it your tail? Did you injure it when you fell from that barrier? Rawr. If only we can bandage it. It's Paimon time to shine. Your backpack's so full that even when it's an emergency, it still takes all day to find anything. Let's use this scarf from Paimon's emergency backpack instead. I have no clue where that backpack of yours is even supposed to be. Somewhere secret, somewhere safe, of course. Anyway, do you want to use the scarf or not? We'll use it. Thank you kindly, Paimon. Alright, little guy, don't move. Hee-hee, our little guy sure is well-behaved. Aunt Nami? So cute! That should do the trick. Alright, feel better now? It's non-stop. Hey, it looks better now. That's a relief. Still, how did you end up in that barrier and those rift towns? So you don't know either, huh? Now, we don't really get what you're saying, but now that we rescued you, you can go home. Wait, do you not know where your home is? What about your relatives then? Oh wait, that big guy from earlier. What do we do, Nami? We can't just leave it here all by itself, right? Rawr. It might be better if we stay with us for a while. Now that makes sense. Maybe we'll find this little guy's family when we reach Natland. But we've never seen anything like it. Chosen of dragons. Could that mean... Huh? You mean you heard something like that? Now that Paimon thinks about it, Natland is the nation of dragons, so does that mean that- Wait, they call little guys like this Saurians around here, right? Well, come to think of it, Paimon doesn't see some resemblance to bishops. You know, two legs, one tail and all. Bruh? We're happy to have it travel with us. But we should ask our friend here if that's what it wants to do first. True. Here there, little guy. Would you like to travel with us? Rah! Looks like we're all agreed then. Anyways, Paimon's Paimon, and she's Nami. Rah? Oh yeah, you need a name too. Let Paimon think. Right, since you're yellow and brown all over, let's call you Hash Brown. I suspect that will only go down well at Good Hunter. Looks like it doesn't like that name.
Would you like Naimi to give you a name then? Well, not that Paimon can vouch for her naming sense though. All the names I've come up with so far have been perfectly normal. I'll have you know, poor little thing, to suffer such a calamitous fate. So what should we call this little guy? Ah, I see. It's another wanderer type thing. Well, he's kind of round and cute. So I'm gonna call you Maru, which means round. Can I put Chan? Maru-chan. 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 Then let's call this little fella Maru-chan, shall we? Actually, let me change. Instead of Maru, Maru-chan, I will call you Maru-iko. Like, round child. Maruiko. I'm sorry guys, I'm being very picky. I want to put emojis in it, so I put little sparklies. Maruiko. Let's go with that. Alright. Maruiko. That will be your name from now on, little guy. Maruiko. Rao! Looks like our little friend loves that name. Well, with any luck, we'll solve the mystery that surrounds you while we're in Natland. And maybe we'll get some clues to why Naimi was able to suddenly enter that serene's body. Oh yeah, are you okay by the way, Naimi? You suddenly turned into a Syrian back there. Are you feeling uncomfortable anyway? Oh, just a little Syrian sick. Becoming a Syrian for a little bit. Was alright. Well, it's best to stay that way. Things could go south real fast if someday you were to turn into a Syrian and be unable to transform back. Still, Naimi, Paimon's never heard anything in that land who can turn into a Syrian. That is kind of weird. Seriously, we only just got here and it feels like so much has already happened. Anyway, how do we get out of here? Rawr. Yeah! That sounded like a sick cat. You know where the exit is? Hey, hey, don't suddenly go running off like that. What's this? Oh. I read this, but get confused sometime. The little run. Look at the little run. Ah, so cute. Hey. Hi. Maruiko? La la. Thief. Ah, we're back here. Strange. The shining pillar from before are gone. Paimon heard that a place from called a stadium's okay. Let's head there if we get the chance, shall we? Rawr! Okay. We're out. This is the music from the trailer. Oh! Hello, bird! That was a weird sound you made. Whoa? Whoa! Oh, look at the tummy. Oh, the jiggle is so cute. Jump. Jump. Pyroculus. Miro, kabe ni iroiro rakugaki sarete ru zo. Rakugaki. そうだね。
Crystal Beetle. Children of Echoes. Am I this guy the whole time? Okay. I accepted my fate as a big monster.Uh-huh. What's E? Oh! Oh! I'm underground. Teleport waypoint? Whoa. Oh, there's a playable character.約束を破るのは良くないって分かってるけど、今回の帰化聖夜の巡礼じゃ俺も先輩もいい成績を収めないといけないんだ。 During this pilgrimage? メンバーが見つからなかった以上このまま時間を無駄にしてられないわ。 でもみんなが行っちゃったら私一人だけになっちゃうよ。なっちゃうや。That's a funny Japaneseごめんね。でも君はまだ若いし、コメの継承者なんだから、きっとチャンスはいくらでもあるわ。Ancient name? 対して、私たちはただの部族の戦士よ。何年も戦ってきて、もう体は衰えてきてるのに、まだまともな栄誉を得られてないの。こいつの言う通りだ。前回惨敗したのを忘れたわけじゃないだろ。今回は前より参加者が少ないけど、このままじゃおそらく同じ結末をたどる羽目になる。The sad face is so cute. 帰化聖夜の巡礼のエントリー締め切りは今日の夕方までだ。チームを変えるなら今しかない。うん。わかった。それじゃあ仕方ないよね。はあ、私がもっと強かったらよかったのに。他の5名の継承者たちと比べて弱すぎるよ。うん、いいんだ。私の5名はウッサビーチなんだから仕方ないよね。自分で何とかするよ。うん。I wonder what they're talking about。もし無事にいい成績が取れたら、打ち上げには絶対呼んでやるからな。打ち上げ。ええ。一緒に大会に参加しなかっただけで、これからも友達だから。ね。A dancing competition? 早く強いチームを探して。うん。はあ。また次回、どうにかして勝つ方法を考えるしかないかな。あそこの女の子は置いてけぼりを食らったみたいだな。落ち込んでるみたいだぞ。Let's go check on her.旅人です。おう、オイラたちナタに来たばかりなんだ。こんにちは、私はカチーナ。こんにちは、ウッサビーティのカチーナだよ。ウッサビーティ？コメって言ってここの文化なんだ。ちょっと複雑なんだけど、とりあえず称号みたいなものだと思ってくれればいいよ。うん。遠いところからはるばる帰化聖夜の巡礼を見に来たんでしょ。だったら今に古名の意味を知ることになるよ。古名。 Pilgrimage of the Return of the Sacred Flame、うん、そのなんとか巡礼ってのは何なんだ。さっきもそれについて話してたよな。うん、ナタで定期的に開催される競技大会だよ。試合で順位を決めるんだ。すっごく注目されてる大会でね、上位の選手は一気に有名になれるってだけじゃなくて、旅順者の戦争に参加する資格ももらえるの。Night Warden Wars。
英雄になれるってこと。みんな英雄になりたいんだ。 Being a hero sounds tiring though. 何かでバトルをする大会ってことか。参加するにはチームを組まないといけないのか。参加者が多すぎるから非化成屋の巡礼は2段階に分かれてるんだよ。最初は団体戦で、普通は5名の継承者率いるチームが中の各地で戦って成果を奪い合うの。Team competition. Team captain leads their team in various battles around Natland. And the goal is capturing sacred flame. その継承者っていうのが私みたいな称号を持つ人のこと。団体戦が終わったら勝ったチームのメンバーはみんな個人戦に参加できる。個人戦ではタイマン勝負になるんだ。 Sounds like some kind of Natland national games. 言われてみれば確かにそうだ。規模も大きそうだな。待て、コメの継承者がチームを率いるって、つまりお前が隊長ってことか。キャプテン。うん、隊長だよ。今は隊員がいない隊長だけど、同じ継承者でも実力にはすごく差が出たりする。勝ちたければすごい隊長を探さないと。But if you're a good leaderThen it doesn't matter. って思うのも納得かな。私も二人の立場だったらきっとそう思ってたと思うから。 What's your plan now? 5名の継承者は参加必須なの。It's like a sticker. 誰も助けてくれないなら一人で行くよ。 Go alone. せいぜい怪我をする程度だし、2週間もあれば治るでしょう。戦いはあんまり得意じゃないけど、回復は早いんだ。なあ、この流れってオイラたちのセリフを待ってるんじゃないか。Is she manipulating us? Right here with you, Paimon. Looks like it's that time already. 思ったより早かったな。オイラたちの旅路を切り開くあれの時間だぜ。She's like, I got them.I got them on my team. What? What is it? Can we join your team? Oh, yeah! This is a new emotion. I'm sorry, I'm so excited. What do you mean? I'm非化成屋の巡礼には中の人しか参加できないんだ。そうだったのか。てっきり成り行きでお前のチームに入って試合で勝って英雄になるって流れかと思ったぜ。気にしないで、本当に嬉しいんだ。だって今まで誰もそんなことを言ってくれなかったから。そうなのか。普段はみんな仲良くしてくれるけど、エントリーの日が近づくとみんな私を避けてる気がする。 Why? 目も合わせてくれないし。 Why? 巡礼から話題をそらすから、私に誘われるのを怖がってるんじゃないかな。理由は聞かなくたってわかる。私が弱すぎるから。 They're just not strong enough. ねえ、あなたたちはそういうの気にしないの？私のチームに入っても何のメリットもないのに。I don't play for meta reasons, so I'm good. こいつは強いんだぞ。神でも竜でも大きなクジラでもどんな相手とだって互角に戦えるんだ。そうだそうだ。そんなにすごいの？なるほど。絶対勝てるって自信満々だから、私の実力も気にしなかったんだね。
I wasn't thinking of any about that actually. You were just in a tough stuff, spot and I wanted to help. そうだぞ。困ってる人に手を差し伸べる。オイラたちはずっとそうしてきたんだ。そうだそうだ。冒険者精神ってやつだぞ。手を差し伸べる冒険者。あなたたちみたいな人見たことないよ。強くて優しい。まさに私の憧れとぴったり。うん。ねえ、あなたたちはしばらくナタにいるの？そばで勉強させてもらってもいいかな？いいよ。勉強？うん。弟子か子分みたいに。別に何も教えてくれなくてもいいよ。自分で観察するから。なるべく迷惑はかけないようにする。それに私にもできることがあると思うんだ。例えば観光の案内とか。うん、あ、スキップしちゃった。どうする？お前にすごく憧れてるみたいだぞ。うん、いいよ。But what about your competition? そうだよな。もうすぐ締め切りとかって言ってたし、あんまり時間がないんだろ？Wait, my dog wants to leave my room. My room is really hot right now. I feel like I'm in Natland. Didn't those people from earlier say the registration period was about to end? You don't need to focus on finding new teammates? いいんだ。どうせ残りの時間も何もできないから。うん、試合で負けるのはもう慣れっこだし、みんなもそうだと思う。誰も私に期待なんかしてないから大丈夫。それにあなたたちについていって何かを学べたら今度こそ勝てるかも。 Well, alright. Don't set your expectations too high. We're just ordinary people. うん、うん、連れて行ってくれるだけでも嬉しい。じゃあついてきて。うちの部族、子玉の子を紹介してあげる。私が生まれ育った場所なんだ。こんにちは。子玉の子のカチーナだよ。カチーナ。好きな食べ物はグレインの実。夢は強くなることで、苦手なものは喧嘩。あれ、こういうことじゃない？じゃあどこかお散歩に行きたいとこはある？この辺りには結構慣れてるから案内してあげるよ。キュート。カチーナ became your companion. When she uses her skill, she will enter Night Soul's blessing and summon Terrible Willy, Terrible Twilly to fight alongside her. If hold mode on her skill is used, she uses it while Terrible Willy is on field, she'll ride an ability to move and climb quicklyWhen you switch while climbing, immediately hop to Turby Willy. Oh, nice. Why am I... oh, there you go. Let me grab this. Nice. Let me just check what Kachina is like.Oh, wait. Pretty! Nice. Ah, kawaii! What? 私も行っていいの？ うん、いいよ。 Ah, so cute! あい。あいた。あ、たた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 た。Increase mobility?I didn't know they give us a tutorial for this. so cute! And it's so fun! Whee! Oh, I could ride on it for a long time. Oh, what was that? Enter Night Soul Blessing State, maintain it for 18 seconds. And we get a Kachina.Profile. It's just eating.
it's so fun. Oh, they're dancing. Whoa! Dance, dance! Yeah! Where do I go? Oh no! What's this? A few moments later. Come up with avant-garde philosophy you can best understand. Oh! So colorful. Kinich and Moalani. I'll do this later. Oh. Yeah. Where do I go? Oh. The Volcano Lord and the Shadow Pins. I'm lost. Oh. Hello. ちゃん、こんにちは。うわー、かわいい。あなたたちのこと気に入ったみたい。今のは挨拶したんだよ。家族ってナタでは人間と竜ってそんな関係なのか。 I call my dog a part of my family, of course. ナタは英雄の国だけど竜の国でもあるの。どの部族も竜とは仲良しなんだよ。外から来た人たちはいつもユウちゃんのことをペットだって勘違いするけど、そんなんじゃないの。ユウちゃんはいつも一緒に冒険してくれるけど、ユウちゃんに自分の家族はいて住む場所があるんだ。共に家族のみんなを連れてうちにご飯を食べに来ることもあるよ。That's fun. こたまのこの人が一番親しいのはテペトル竜だよ。テペトル竜は人間が好きな竜だからこんな風に仲良くできるんだ。That's nice. 竜にはそれぞれ個性があるから一概には言えないけど、そう、みんな仲間なんだ。仲間ね。そうだって。
か。おう、マルイコ。お前も来たのか。え、あなたたちにも竜の仲間がいるの？すごくおとなしそうな子だね。キューちゃんとも仲良くなれそう。じゃあ、ユウちゃんたちはゆっくり遊んでて。私、大事な用事があるから、終わったら戻ってくるね。やんちゃしちゃダメだよ。新しい友達にいたずらを教えるのもダメ。じゃないと、ユウちゃんのパパやママに言いつけちゃうから。I guess the first world quest was required to have this scene. Oh, music. She's very nice that she waits for us. してる最も神聖なものだよ。みんなを守って祝福を授けてくれる大霊の象徴なの。A blessing? 大霊？神みたいなものか？まあそんな感じかな。私たちはみんなエンジンが地上に大霊が地下にいるって信じてるの。うん。みんな定期的にここに集まって部族の朝から大霊の夢に関する話と大霊の意思の解説を聞くんだ。大霊は過去だけじゃなくて未来も見通せる。すっごく偉い存在だよ。うん、すごい。あれ、カチーナじゃないか。どうしてここに？うん。あ、おじさん。The horns。紹介するね。おじさんはうちの部族の族長なの。That's a cool looking weapon. 二人はナタに着いたばっかりの旅人さん。冒険の経験が豊富なんだって。今はそばで勉強させてもらってるの。You don't trust us? こんにちは。こんにちは。単刀直入に言わせてもらうが。カチーナはうちの部族のものだ。俺にはこの子の安全を守る責務がある。はい。どうやって知り合ったのかは知らないが、身分を証明できるものはあるか。Take out Charlotte's newspaper. え？そんなこと言わないで、バカルおじさん。この人たちは絶対にいい人だよ。私にはわかるもん。感覚だけじゃ。両親は説得できないぞ。It's a valid concern, I get it. オイラたちの冒険の証を見せてやるぜ。これまでの旅のことは全部書いてあるぞ。That's enough to prove it? 冒険の証。The Adventurers Guild, I see. 冒険者協会にもいろんな奴らがいるからな。もっと説得力のある証拠がないと。なるほど。お前たち、あの旅人と眷属パイモンなのか。オイラはガイドだぞ。なんでそんな風に呼ばれてるんだよ。なんで。まあ、眷属って呼び名は嫌いじゃないけどな。なんだかお前が魔人になったみたいだよな。そこまで驚くことなの？お前聞いたことないのか。全然、彼女の元でよく学べ、カチーナ。今まで出会った中できっと一番の先生だ。Thumbs up! Yeah! そんなにすごいの？でも、バカルおじさんがそう言うなら、本当にすごいのね。The little clap. I always like when Klee does that. 疑って悪かったな。いいんだぞ。お前って思った以上に責任感が強いんだな。カチーナはまだまだ幼いからな。周りが気にかけてやらないと。おっと、それよりもカチーナ、
大会の受付はもうすぐ終わるぞ。どうしてまだ出発していないんだ。大丈夫、まだ間に合うから。他のメンバーには先に行ってもらったんだ。後で追いかけるよ。喧嘩は得意じゃないけど、足だけは速いからね。Yeah, she is fast with her skill. カチーナのやつ、心配かけたくないんだろうな。なるほど、邪魔して悪かった。さて、さっきはどこまで話したんだ？俺ならもっと詳しく説明できると思うが。大礼の話が終わって、あ、ちょうど5名の話をしようとしてたよ。おじさんと会えてよかった。私じゃうまく説明できそうにないもん。 Yeah, we want to learn more. そうそう、ずっと5名って言ってるけど、それは一体何なんだ。ああ、ナタは英雄の国なんだ。先人の勇ましい功績は物語という形で今まで受け継がれてきた。 I see. 古名というのはこれらの物語のラベルのように長い歴史の叙事詩を思い出させてくれるものだ。 Label for those stories. The ancient name. We remind ourselves of the epic sages of heroes past. そうだよ。例えば私の古名の一番有名な継承者は27回も旅順者の戦争に参加したんだ。うん。最後に参加した時なんてもう60代のおじいちゃんだったんだよ。グランパ。体はついていかないはずなのに、それでもその人は帰化聖夜の巡礼で上位を取ったの。本当にすごいんだ。すごい。 So why do people inherit ancient names? 古名は物語を記録しているが、それだけじゃない。それは代々受け継がれてきたものでもあるんだ。うん。カチーナ、持ってるか？持ってるよ。ほら、これ。うん。わあ、黒い石の中にキラキラしたものが入ってるぞ。とても神秘的な雰囲気だぜ。It looks like a feather. 大礼は適していると思うものを継承者に選ぶ。そして現継承者の行いもまた古名に記録されるんだ。時が経つにつれ、古名の有する英雄の物語は増えていき、価値もどんどん高くなっていく。うん。それを受け継ぐ資格を手にした者たちもまたその功績に励まされる。例えば私みたいにね。今でもどうして大礼が私を選んでくれたのかさっぱりだけど。So they choose people? でももしあんなにたくさんの英雄たちも昔頑張ってきたんだってことを知らなかったら、とっくに諦めてたかも。So it's like a form of mental fortitude. 精神的な力っていうと、この石には実際力はないってことか？オイラをもっと強くしたり賢くしたりすることはできないのか？Like the Sumeru capsule thing? ああ、だからこそ他にはない価値があるんだ。うん。授けられた力で英雄になったとしても、それが人間の努力の成果か力のおかげかはわからないでしょ。確かにそうかもな。そんなことを考えちゃったら励まされるものも励まされないぞ。古名についてこんな言葉を残した人がいた。人類は奇跡を黒曜石に刻んだが、後世の継承者はそれを力と呼んだ。昨日の奇跡は今日の激励となり、昨日達した限界は今日の目標となる。きっとそういう意味だと思う。うん。だからカチーナも焦る必要はない。古名を手に入れた時に大礼の判断を理解できない者は数多くいた。でも諦めなければ、強さを求め自分を超えていければ、
お前だけのチャンスはきっと訪れるはずだ。 Yeah, you'll be stronger. うん、ありがとう、バカルおじさん。私、元気出すよ。さて、そろそろ聖火競技場に向かわないとね。 The stadium? あ、あなたたちも一緒に行ってくれるかどうかはまだ聞いてなかったけど。We have no plan on where we're going, so... 聖火競技場って、帰化聖夜の巡礼をやる場所か？うん、試合はそこで行われるんだ。部族間の集会もいつもそこでやるんだけどね。 Will the Pyro Archon be there? うん、そうだよ。エンジン様は帰化聖夜の巡礼の最重要人物だもん。 Fun. それならちょうどよかった。オイラたちも一緒に行くぜ。行くぜ。二人が一緒なら心配ないな。さあ早く行ってくれ。はい。はい、じゃあ行ってくるね。バカルおじさん。さっきはテンション上がりすぎちゃって、もし目的地が違ったらってことを考えてなかったよ。目的地が同じでよかったね。じゃないと試合が終わるまで会えなくなっちゃうところだった。おじさんに本当のことを言わなくていいのか？うん、バカルおじさんはとても優しい人だから、もし知ったらきっと一緒に大会に出るって言ってくれちゃう。You don't want him to be in the team? おじさんは年を取った。古傷もあるし、もう試合には出ない方がいいよ。おじさんが大会を見に行ったら、本当のことを知っちゃうし、嘘をついたって叱られるだろうけど、これが一番いいと思う。We should invite many other characters we met in the past to join us.You're a very considerate person. 本当だよな。さっきもお前を見捨てた奴らのことまでかぼってやってたしな。Look at this. They're holding something. うん、そんな風に言わないで。二人を責めないであげて。私たちナタ人にとって、帰化聖夜の巡礼は本当に大事なんだよ。The pilgrimage is extremely important.私たちは小さい頃から英雄の物語を聞いて育つ。だからみんなナタを守る強者になることに憧れてる。これは別に自分のことばっかり考えてるってことじゃなくて、自分の力を捧げたいと思ってるの。まあいいか。 So the people of Natland must be very strong. 聖火聖夜の巡礼の盛り上がる雰囲気を見れば考えも改まるかも。私たちの文化と歴史を体感してもらうのにはいい機会になると思うよ。あっちに行けば小玉の子の集落から出られる。それから最後のスポット七天神像もあそこにあるよ。さあ行こう。I like the stairs aesthetic. It looks very ancient. The music sounds like someone is playing the DJ. すごくかっこいい心臓だな。エンジンってこんな感じなのか？うん、そうだよ。綺麗で凛々しくてすっごくかっこいいんだ。 She seems cool. せっかく来たし、新しい元素力を手に入れておくか？ That's true. え？七天神像から元素力を手に入れるの？そうだよ。よーく見てろよ。I'm excited for the map.
so colorful. Ah.I don't sense anything. これまでと同じなら、今頃火の玉を撃ったり、火の柱を召喚したりできるようになってたはずだよな。Nothing happened. I don't sense any elemental energy either. そうなのか。不思議だな。なたって、そういう特殊な土地なのか？Or something happened to the Pyro Archon.期待させちゃってごめんな、カチーナ。ううん、気にしないで。それよりも、前までは七天神像に触れただけで元素力を使えるようになってたの？元素力なんて、神の目を持ってる人にしか使えないのに。 Yep, it's always been that way. Still not too sure on the how or the why though.お前の腕を見せてやれ。お、エレクトロ。Why can't we do that?一人で別の元素力を使える人なんて聞いたことないよ。私も試してみる。So cute. ダメだ。やっぱり岩の元素力しか使えないよ。私、とんでもない人と知り合っちゃったみたいだね。こいつが旅の中で経験してきたことを聞いたら。きっと腰を抜かすぜ。うわ、あれはなんだ？ A dragon! Ooh! Play the Jurassic Park. Da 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 da. ククリュウっていうの。高い空をとっても早く飛べるんだよ。今日も元気いっぱいだ。 Reminds me of our time in Mondstadt. There's something huge in the sky. オイラもトワリンのことは思い出したけど、真似するなよな。そういえば、これからは長い道のりになると思うから、これをあげるよ。キラキラしてて宝石みたいでしょ。ママが作ってくれたキャンディーなんだ。キャンディー。遠出とかトレーニングの時はいつも持つようにしてるの。お腹が空いてクラクラせずに済むよ。Thank you. 甘いものは大好きだぞ。ありがとな。That's very generous of you. うんうん、遠慮しないで。他にもいろいろこまごましたものを持ってきたからきっと役に立つと思うよ。We should bring out the plates of food from our backpack.Whoa. Challenges. Pretty. Let's start unlocking some of the waypoints then. There's new ores around here.And I believe those are like the treasure hoarders.Whoa. One moment, friend. We're dancing. No, another world quest. Kachina is getting ready to go to the Stadium of the Sacred Flame to take part in the pilgrimage. You've heard that this is the tournament of vital importance in Natland. Go with her and see what's.All about.
I skipped the world quest because it was too long for me. I don't want to do this right now. That's a funny looking animal. I'm just gonna skip you. Whoa, dinosaurs! The music is banger. Another teleport waypoint. Oh, finally found the Archon quest. 結構歩いたね。ちょっと休もうか。わあ、ここに来る途中、不思議なものをいっぱい見てきたからか、なんだかお腹が空いてきたぜ。You say that as if you're a few.You say that as if you use your stomach to see. キャンディーは食べ終わっちゃった？他のものもいろいろあるよ。パン、飲み物、焼きリンゴ、それからご飯物も。Lots of food. まるで歩く食堂だな。パイモン's best friend now. いろいろ持ち歩くのが好きなんだ。ママもいつも備えあれば憂いなしって言ってるしね。The mouth is so cute. 役立つ機会はあんまりないんだけど。今回はちゃんと役に立ったね。Yeah. あれ？どうしたの？何か悩み事？ Just thinking about what happened with the Statue of the Seven. 確かに変だよな。もしかして何かの兆候とかか？もしかしてだけど、ナタのエンジンが他の神と違うのが原因だったりしないかな。Every Paimon, sorry, every Archon is different, though, in their unique way. どういうことだ？他の国の神は魔人っていうとっても長生きな強い生物だって聞いたから。Is she not? Is she mortal? そうだぞ。ナタはそうじゃないのか？違うよ。ナタのエンジンはエンジンになる前はみんな普通の人間だったの。おお。人間が神になったのかよ。そんなことができるのか？ A human ascending to the divine throne.That's kind of like what Farina did, but. お前も不思議だって思うよな。But where's the original? これって珍しいことなの？ナタではずっとこうだったから、そういうものかなって思ってたけど。なんていうか、今までの旅で知ってきたこととはちょっと違うな。人間が神になるっていうのは。そう簡単にできることじゃないと思うぞ。具体的にどうなってるのかは私も知らないんだよね。もしかしたらエンジンだけが知ってるのかも。私が言えるのは、たとえエンジンになっても年は取るし休息も必要ってことだけかな。七天神像の姿が今のエンジンと似てるのはただの偶然だと思うよ。エンジンになった人はあまりにも多いからね。エンジンもピコ聖夜の巡礼で選ばれるの。自分の力を証明できれば誰だってエンジンになれるんだよ。I wonder when they choose our, their next Pyro Archon then. 勝負だけで決まるのか？うん。私たちにとって戦闘は一番多くの要素を試せるものなの。だから一番納得できる方法なんだ。今のエンジンは圧勝したんだよ。
みんなの予想通りにね。 So they kinda know who the Archon will be next? 私はともかく、部族のお年寄りまでこんなに強いエンジンは見たことがないって言ってた。でも、バカルおじさんも言ってたけど、今日の限界は明日の目標になる。だから未来のエンジンはきっとどんどん強くなっていくんだろうね。人間が神になることはさておき、今のエンジンが強いっていうのはオイラたちにとっていいことなのか悪いことなのかわからないぞ。If she becomes our friend, then it wouldn't be that much of a problem. 稲妻で起きたことを考えると… Still trauma from the Inazuma quest. I'll say it depends on how she feels about us. 心配しないで。エンジン様はとても優しくて親切な人だから、きっと気にかけてくれるはずだよ。そうだな。向こうが何もしてこなくて、こっちも何もしない限りは。もうすぐエンジン様に会えるから、気をもまないで。そうだな。さて、休んでだいぶ回復してきたぞ。あ、あれって…ああ、あれは念作刻印碑っていうの。中に念作を入れればいいことが起こるよ。Let me give it a try.念作はナタ人だけが扱える力だけど。I wonder if Inazuma was the most dangerous quest for Lumine and Paimon. There's fire around it.What's this? Infused with the pylogiston? It just came naturally, all in day's work.It started raining! すごい、すごすぎてもう、なんて言えばいいかわからなくなってきたよ。お？うわ、後ろを見ろ！なんかすごいのが来たぞ！すごいの来た。Even friends with the big dinosaurs? Oh. 元気そうだね。念作刻印碑に引き寄せられてきたの。ポカポカでしょ。人懐っこい竜だったのか。うん。Friendly. 何頭かいる中でも。トトは一番親切で優しい子なんだよ。この子は毎日ここをぐるぐる回ってるよ。外から来た人にたくましい体を自慢して顔を覚えてもらおうとしてるみたい。うえ、しゃがんでるぞ。何をやろうとしてるんだ。乗れって言ってるみたい。送ってくれるらしいよ。We can ride it. Don't mind if we do. 本当に乗るのか。おいら、やっぱりちょっと怖いぞ。What are you scared of? You can fly. あ、そうか。おいらは隣で浮いてればいいんだから、乗らなくていいんだな。On the head? That's fun. 高いところは見晴らしが最高だよ。トトとは友達なのか？うん。小さいからパパとママと聖火競技場でフルーツをたくさん買ったんだけどね。帰り道、フ
フルーツを積んだ台車がひっくり返っちゃったの。その頃のトトは今の半分の大きさもなかったけど、近づいてくるのを見て大好きなラズベリーと夕暮れの実を食べられちゃうんじゃないかって思って泣いちゃった。でもね、 The trees in the background, it's a really fun design. それどころかフルーツを奪おうとする他の竜たちを追い払ってくれたんだよ。それからその大きな頭でドーンって台車を元に戻してくれたんだ。それ以来よくフルーツを持ってきてトトにあげるようになったの。トトって名前も私がつけたんだよ。たくさん食べるし成長も早いから、いつの間にかこんなに大きくなっちゃって。あ、見て、あそこが目的地の聖火競技場だよ。It's a fun design. ここまででいいよ。送ってくれてありがとう、トト。この先の道は歩きやすいから私たちだけで行こう。トトが大変になっちゃうからね。 Thanks for the help, トト。そっか、こいつはでかいもんな。じゃあまたな、トト。トト is gone. It was scratching his leg. It looks so heavy. Oh, there's another statue of the seven. Oh, it's burning. Are you good? Are you okay? Ooh. So it's cut off right here, huh? It's definitely off. You still can't get the elemental power from the statue of the seven? What's with the statues? Maybe it's just old and needs some maintenance. Perhaps Natlan's just special. It does sound like Natlan's constantly been affected by the influence of the abyss. Could that be why? Interesting.Paimon hasn't got a clue. Why the abyss attacking Natlan specifically? That's very odd. Oh, stop! Stop with the world quest! Leave me alone! The design looks so cool!When I was exploring Simulanka in the far away landscape, it kind of looked like Natlan. ギリギリセーフだね。セーフ。友達とここで会う約束をしてたんだけど、どこにいるんだろう。もしかしてまだ来てないのかな。とっくに来てんぞ。いつ来たのか忘れちまったくらいだ。なんでこんなに遅いんだ。It turned like so small. 言っとくけど、お前が無駄にしたのはこいつらの時間だけじゃないぞ。俺の時間もだ。俺の時間。Everyone's talking about how his voice is Naruto, but I never seen Naruto. For me, it's Sabo from One Piece. なんだこいつ。変な理由だな。いや、
こいつ竜なのか？おい、初対面の人の前でその傲慢な態度はやめてくれ。Hello。カチーナが絶対に怒ったりしないと分かってるからって、調子に乗って失礼な態度を取っていいわけじゃない。The eye design is very detailed。へえ、知ったことか。一体何様のつも。おい、なんだ。あや。Where did it go? さて、こいつは閉じ込めた。みんな、すまなかったな。そこまでしなくていいのに。アハオはストレートな性格なだけだし、私は気にしてないよ。自業自得でしょ？毎回やられても全然学習しないんだもん。ふん。Hi, ムアラニ。やっぱりムアラニちゃんももうついてたんだ。うん。途中で危険な目に遭ってないか心配してたけど、新しい友達ができたんだね。はじめまして、オイラはパイモンだ。 I'm Naimi, a traveler. I'm here to win it. This is Paimon. Nice to meet you all. こいつは旅人だぞ。まったく、ちゃんと自分の自己紹介をしろよな。なんで一人で来たんだ？チームメンバーは？みんなはそれぞれの理由で試合に勝てそうなチームを探しに行ったよ。つまりまた見捨てられたってことか。はあ、団体戦をどうにかできたって、個人戦は結局自分の実力次第なんだけどな。でも私のチームにいたら絶対に団体戦で勝てるって保証はできないよ。団体戦の結果はほぼ5名の継承者次第だからね。絶対勝てるって保証できる人なんていないでしょ。自分にそこまでプレッシャーをかけなくたっていいじゃん。 Can they not be in a team? Is it because they're different tribes? それにカチーナちゃんは自信がないだけで、本当は全然弱くないってみんな知ってるよ。前回はあと3回勝てば旅順者の戦争に参加できたでしょ。なあ、ずっと聞きたかったんだけど、帰化聖夜の巡礼はナタ人が全員参加するスポーツの大会みたいなものなんだろ。じゃあ旅順者の戦争ってのは何なんだ？パイモン is so helpful to explaining。 前者はあくまで武闘大会だが、後者は本物の戦争だな。The real war? 相手はナタの永遠の敵、アビスだ。ああ、アビス。ここにもアビスが。待てよ。それじゃあ、帰化聖夜の巡礼の勝者の報酬は戦場に出ることなのか？そうとも言えるかな。だから、旅順者の戦争なんだよ。部族の間で競い合って、選び出された最強の戦士は、アビスを撃退して私たちの故郷を守る。うん。それが物語として記録され末永く語り継がれる。それがナタ人にとって最高の栄誉なんだ。 Isn't it dangerous though? まあね。でも戦争に危険はつきものだし仕方ないよ。アビスと戦うのが私たちの義務だけど、無事に帰ってこられるようエンジン様は祝福を授けてくれるの。What does that mean? Is it something about you dying and stuff? どう生き返らせる半言の歌だよ。The resurrection. 半言の歌？生き返らせる？そうだよ。だからそこまで怖くないはず。それに前に進む勇気だってもらえるしね。うん。とりあえず登録の手続きを済ませよう。もうあまり時間がない。待って、カチーナちゃんはどうするの？
まさか本当に一人で団体戦に出るつもりじゃないよね。オイラたち手伝ってやりたいけど、ナタ人じゃないから参加できないみたいだ。大会に他の参加条件はないし、団体戦のチームもかなり多いから戦況は混乱する。どんなに強く経験が豊富な人でも順調に行く保証はない。だが人が多ければ助け合える。人数は多ければ多いほどいいはずだ。ひらめいた。じゃあこうしよう。登録するときに旅人たちに特別な資格を与えてくれないか聞いてみるの。いや、まあ多分無理だよね。でもどっちにしても今回私のチームはちょうどメンバーが少ないから。まさかお前のチームメンバーを俺に託す気か。 So the different tribes doesn't matter? ご明察。どうかな。君って強いし、君のチームに入れるのはメンバーにとってもいいことだと思うよ。俺はそれでいいが、お前らが二人だけになってしまうぞ。二人と一人は全然違うよ。それに私たちが力を合わせるんだもん。ナタに来たばかりのお客さんにだって二人と一人の違いはわかるでしょ。オイラたちに聞くのかよ。 Things are definitely less lonely with Paimon aroundIt's nice having Paimon by my side. そういうことならオイラにもわかるぞ。確かに一人と比べたら全然違うよな。でしょ。我々は一人で戦ったりしない。そんな言葉だって昔から受け継がれてきたわけだし。 They say that and they still don't partner with Kachina. That's so sad. でも足手まといにならないかな。何言ってんの。ナタ中を探し回ったって私たちに勝てる人なんてそうそう見つからないでしょ。モアラニちゃんは自信家だね。おかげで私もちょっとだけ自信が出てきたよ。はあ。でも古名の継承者2人がチームを組むのって珍しいから、きっと臆病者だと思われちゃうね。別にいいでしょ。ルールで禁止されてるわけじゃないんだし、他人の考えなんて気にしなくていいよ。So it's not part of the rules. それにこんな状況じゃそうするほかないでしょ。じゃあ元のチームメンバーへの説明は任せたぞ。そういう面倒事は得意じゃないんだ。わかったわかった。ちゃんとしとかないと私も安心できないしね。エントリーのとこで待ってて。終わったら一緒に行こう。Having met Mualani and Kinich, everyone agrees to sign up for the tournament together. I just took a small break and ate pasta. Now I'm full and ready.Let's get the teleport waypoint. Do I get burnt? Oh, I do. How much damage? 108. You know, in the Olympics, they make sure to keep the fire.Alive, and they pass the torch every 4 years of their event. What if the reason they change the pyro archon is because their flame, they need to keep the flame alive? It's going to be my guess.The burns eternal, so too will our pursuit of the strongest never cease.
interesting. Oh! To the next scene. ムアラニを待とう。ね、入ってきた時、入り口に旗があったでしょ？ The flags? そういえばあったな。There were all sorts of symbols on them. これは部族の旗なんだよ。私たち子供の The different tribes? 他の5つの部族が今のナタを形作ったの。There are six tribes. なぜ急に紹介し始めた？ちょうど暇だからね。ナタを紹介してあげるって約束したからには、ちゃんと守らないと。なるほどな。俺の部族はカガリギの民だ。高い山の上にあり、ユムカリュと親しい。High in the mountains. 仲良しのムアラニちゃんは。龍泉の州の人、海辺に住む部族なんだよ。風景がとっても綺麗で、美味しい魚もいっぱいあるんだ。Near the beach? あとは、家屋の集い、名園の主、豊穣の国の3つ。The flower feather? And night wind? 帰化聖夜の巡礼が終わった後、機会があったら連れて行ってあげるね。There's so much to see. いいじゃん、いいじゃん。龍泉の州を代表して歓迎するよ。どうせ今は族長もいないしね。まあ、噂をすればもう戻ってきたんだね。うん、伝えてきたよ。不思議なくらい順調だった。キーニチの名前って本当に役に立つんだね。He has high reputation. メリットしかない代替案だと思ってくれただけだろう。どっちにしたって同じでしょ。君自体がメリットなんだから。とにかくお待たせ。早速エントリーしよう。こんにちは。What kind of competition? 登録の手続きですね。Yes. でもその前に。大会に興味のある旅人が2人いるんだけど、その人たちも参加できないかな。 Yes, we are very interested. Please let us in. 申し訳ありませんが、ナタの人間にしか参加資格がありませんので。 Why? そこをなんとかできない？彼女はすごく有名な冒険者で、腕は問題ないよ。観客たちもきっと強い人が見たいでしょ。Do they not let foreigners in because they think they're not strong enough? そんな単純な話ではありません。あなたにとってはただの特例でも、我々にとっては今後出てくるかもしれない無数の例外の先例になってしまうのですから。How does it become dangerous? 非化聖夜の巡礼には、最強の戦士を選抜すること以外にも、戦闘で家畜の炎を集めるというもう一つの使命があるのです。Collect contending fire from the battles? 家畜の炎は聖火の一部となります。聖火が消えない限り、ナタがアビスに侵されることは永遠にありません。The fire has some kind of special power? そういう役割もあったのか。ああ、それこそが。帰化聖夜の巡礼を始めた目的だったそうだ。だから参加者は全員、勝っても負けてもナタを守ることに貢献している。参加自体が名誉なんだ。ええ、キーニチさんの言う通りです。そして家畜の炎はナタ人同士の戦いでしか生まれません。 Produce fire? 外部の人間が関与すれば、炎の生産量や成果の最終的な燃焼状態に悪影響を与えてしまいます。なるほど、やっぱり家畜の炎が理由なんだね。 It's fine, I understand the importance of this event. It's like a special fire. 大丈夫、私に任せて。最高の観戦席を用意してあげるから。Tournament watch time.
観客になるのもより旅してる感じがして悪くないよな。 Yeah, for once we can feel like tourists. でもなんとなく何か引っかかるような。 If the order of resurrection exists, why do you have to go through the process of selecting warriors? そうそう、それだ。死んでも生き返れるならみんな一緒に戦いに行けばいいじゃないか。どうせ復活できるんだしさ。これほど強い力には制限があるものだ。まず、反魂の歌は孤名の継承者にしか効果がない。 I see。 普通の人は非個性やの巡礼で勝ってもアビスと戦わないんだよ。 The ordinary people。 それでも勝てばアビスに勝った人々と同じ名誉が与えられる。これはみんなを守るためなんだ。それからもう一つ、とっても簡単な条件があるの。一言で言えば、勝つこと。 Just win? 勝つ？敗者は戦火の灰に、勝者は再び燃え盛る。 What do you mean? アビスに勝たなければ、復活の資格は手に入らない。失敗すれば死ぬだけでなく、孤名も破壊され、二度と継承されなくなる。So if the whole group lose, they all die? なぜなら敗者の物語は時間とともに忘れ去られるからだ。それでは存在自体を維持するのが難しい。So if you lose, their stories are not as important?But why would the victors need to be revived? そうだぞ。だって勝ったなら用はないだろ。普通負けたやつを復活させるもんじゃないのか。 Or are they sent to a place that's difficult to come back? うん、これはチーム単位の話なの。例えば5人でアビスと戦ったとしたら、たとえ悲惨な戦況で4人が犠牲になったとしても、残った1人さえ無事に帰ってくることができれば、反魂の歌は効果を発揮できるってこと。Is no one scared of dying? 勝てた時点でそれはきっと心に刻む価値のある戦闘だったはずだからね。もちろん勝つには十分な実力を持ったチームを組まないといけない。失敗の代償は非常に重いものだからな。Is this guy is spraying random places? 非火星屋の巡礼の初戦が団体戦なのは、一人で行動するなという忠告でもある。我々は一人で戦ったりしない。単独行動をする者は負ければそこで終わりだ。戻るチャンスなんて二度と与えられない。I see. So that's why they.Try to find strong teams. どっちにしたって危なそうだよな。Lumin doesn't like the idea. その言葉は訓戒だけど、励ましでもあるんだよ。Is it inspiration? みんなで挑んだって、もちろん危険はあるけど、それでも私たちは永遠に手を取り合って前に進む。戦いに向かう英雄は、ナタのすべての民とエンジン様に支えられてるの。 So it's teamwork power. それにアビスは特定の敵ってわけじゃない。普通私たちはアビスがもたらす災害や異常現象に対応するだけでいい。俺は戦いで死に、大霊の国でしばらくさまよっていたことがある。なかなかない体験だった。You've fallen? 大霊の国？ってことは、大霊って本当にナタのどこかに存在してるのか？ What is White Lobe again? どうだろうな。その国は普通の方法で行ける場所じゃないし、大霊と精神的な交流ができるのもごく一部の人だけだ。大霊の存在する場所は、矢神の国と呼ばれ、
肉体と魂、生と死の狭間にあるとても不思議な場所なんだ。 The Night Kingdom that's mentioned in Lisa's book? 半言の歌がお前を助けたのはこの世で一番がっかりすることだったな。お前に逃げ出されたことは俺にとって一番がっかりすることだった。なんだと、この偉大な聖竜ググルアハウに暴言を吐くとは、今に見てろよ。なんだと。はいはい、紹介に喧嘩と忙しくされている間に登録の手続きが終わりましたよ。はい、よく知る皆さんですからあっという間でした。あとはネームカード通りにメンバー登録するだけです。ホテルで休まれるといいでしょう。今夜の食事と宿泊は規定通り無料となります。フリー、やったー。言い忘れてたけど、明日の試合が始まるまでホテルの食事や遊びは全てエンジン様のおごりなの。おう、友達を呼んでもいいってことになってるから招待するよ。さあ行こう、存分に楽しんじゃおう。 WithMualani's, the way Mualani is acting, it seems like the whole tournament is supposed to be fun and not too serious, but it sounds serious. What do they mean they don't come back? Ooh, can I enter?I'm allowed to be here. Interesting. There's a big fire over there. Is it on the other side? Oh, I see children.Found another music. It's not a chair that you can sit on. There's no option like the Farina chair. Oh. Let's go around then. Whoa. Those are some big doors. Oh. Is Catherine here? Catherine! Hello, Catherine. Hey there, Catherine. Great to see you here. Natlan is a nation full of opportunity, so make the most of it while you're here. How so? Where there's conflict, there's opportunity. And for someone who's always ready to join the action, this place is a year-round invitation. In more concrete terms, there are ruins to be explored all over Natlan. Warriors all across the land are in a constant battle against the forces of the abyss. In short, it's an adventurous paradise. I see. There's the crafting bench. There's a grandpa. Another door. The way it's resting is so cute. Did
This guy is running. Only the people of Natland are eligible for the pilgrimage. But you can still cheer Kachina on. Going downstairs for the meal.The colors are so vibrant and nice. Her clothing looks like Moalani's. Don't eat it, don't eat it. They're all the famous dishes here. The food is always so big on the table.いくら食べてもいいよ。食べ終わったらまた取ってくるね。エンジン様が泣いちゃうくらい食べちゃう。Where does she get the money, the Archon? 泣いたりしないと思うけど。エンジン様は確かに気前のいい方だ。ただ、数日スタッフやボランティアは大変な思いをすることになる。Oh no, poor hotel workers.ちなみに、みんなに迷惑をかけないように、アハウは閉じ込めておいた。しばらくは戻ってこないだろう。He calls Aja Ahaua. ちょっと厳しすぎじゃないか？大丈夫だって。そういう関係なんだから。仲間との付き合い方は人それぞれでしょ？ねえ。まだ落ち込んでるの？私が助けてあげるから、もう心配いらないよ。That's very nice. わかってる。落ち込んでるわけじゃないよ。ただ、ただ緊張してるだけ。I want to meet the other contenders. What they're like. 年齢を言い訳に逃げ続けるわけにはいかない。ちゃんと成長しないと。I wonder how old she is. じゃなきゃ、余剰者の戦争から逃げるつもりなんてないってこと、みんなに証明できないでしょ。That's sad. Are they kind of like trained to have to fight in the Night Warden Wars? 証明する必要も、みんなの目を気にする必要もないよ。逃げる気がないなら。後ろめたさなんて感じなくていいじゃん。コメの期待を裏切ったってそいつらが思ってるんなら、大礼と議論してみればいいんだよ。ね、信じて。大礼はきっとカチーナちゃんの何かを気に入ったからコメを授けたんだと思うよ。So Wayov is the person who gives power? 私が打たれ強くて。The honor of the name? I'm guessing the pilgrimage hasn't gone too well in the past. もう7-8回負けてる。成績は上がってるけど、まだ勝ったことはないよ。実際7-8回なんて大した数じゃない。たとえ成長が目覚ましくなくても、とやかく言われるほどのことじゃない。あと一歩だったって言ってたじゃないか。今回は団体戦さえも生き残れないんじゃないかって心配で。大丈夫だって。私がいるんだから。Yeah, trust Moalani. 君がこけたら、私が引っ張り起こしてあげる。君が倒せないやつは、私が倒してあげるから。勝利を味わったことがなくても。私を信じることぐらいはできるでしょ。 Have Moalani and Kinich won before? Moalani ちゃん。優しいね。信じる。絶対に信じるよ。Moalani ちゃんの言う通り、元気出さないとだね。大霊が私に古名を授けてくれた理由はまだわからないけど。今までこの名前を継いできた人たちだってわからない時はあったかもしれない。
それでもみんなちゃんとやり遂げてきた。Do they have a ceremony when they get the ancient name? お前の古名が今まで受け継がれてきたということは、これまでの継承者はみんなそれをちゃんと意味のあるものにできたんだ。でなきゃ古名はとっくに戦いで砕け散り、二度と帰らないものになっていたはずだ。おう、オイラたちも応援するぜ。オイラたちはお前ら専属応援団だ。 Yeah, we'll be the cheerleader. Oh, just call us cheerleaders 1 and 2. そんな、私、強引にあなたたちの元で勉強させてってお願いしちゃったのに。ありがとう。また泣きたくなっちゃった。今日出会えた人たちはみんな優しすぎるよ。感動しちゃった。任せて、絶対に勝つから。少なくともあなたたちの前では恥をかきたくない。どうかちな。そうだ、ちゃんとご飯を食べないと力が出ないってママが言ってた。ちゃんとご飯を食べるよ。 Yes, eat. Eat till you're full. 元気になったな。よかったぜ。励ましてくれてありがとね。みんなから見たらまだまだ成長の余地ありって感じだからか、なかなか辛抱強く待っててくれないんだよね。だってカチーナの優しさと努力は伝わったぞ。どっちもこいつの長所だろ。She can't stop crying. 落ち着け。涙がお椀に入ってしまうぞ。そうだ、飲み物を用意するね。家からジュースを持ってきたんだ。私が絞ったんだよ。コップを取ってくるから待ってて。She's so cute. そんなものまでわざわざ持ち歩いてるのか。カチーナちゃんのカバンは底なしの穴みたいなものだよ。何でも入ってるの。Like ドラえもん。まあ、泣く場所を探しに行ったんだろう。みんなあいつのことを結構気にかけてるみたいだな。とてもいい子で妹みたいな存在だからね。実際すでに十分よくやってるんだけど、決定的な成功がまだないだけなの。でも今回はいけるって私の勘が言ってるんだよね。この帰化聖夜の巡礼で勝てばカチーナちゃんは一気に成長すると思うよ。Gets stronger every time. なんでそう思うんだ？お前もそういう経験があるのか？え？全然そういうわけじゃないけど、私の自信は生まれつきだし。これはまたおかしな謙遜だな。こんなことを言ってるが、ムアラには3回も余順者の戦争に出て全勝してる。お、復活が必要だったこともない。お、うわ、それって超すごいんじゃないのか。あの時は敵がたまたまやっつけやすいやつだったからっていうと全然すごくない人みたいになっちゃうけど。いやいや、難しい挑戦じゃなかったよ。今はとにかくカチーナちゃんと一緒に戦いたい。親友と戦って歓声と拍手を浴びるの。わかる、わかるぞ。オイラもこいつと一緒に戦いたいぜ。パイモン、get a sword. Fight with us. Fight side by side? Yeah, I guess.Are we really? Really? オイラはめちゃくちゃ重要なガイドなんだぞ。 True. みんな、飲み物を持ってきたよ。ねえ、飲んでみて。ジュースは新鮮さが命なの。もう平気みたいだな。元気だから心配しないで。本当に大丈夫。ちょっと緊張してるだけ。お肉をいっぱい食べないと。食べ終わったら
外で運動して体を温めてくるよ。 Eat some vegetables too. 私もあんまり無理しすぎるなよ。明日は早起きなんだから寝坊しないように気をつけてくれ。君は絶対に寝坊しないもんね。ああ、朝になったら起こしに行ってやる。さすが、わかってる。 I have a hard time waking up. お腹いっぱいだぜ。空腹が満たされたら寝を増やしていきたいよ。いよいよ明日だな。でもカチーナがやっぱり心配だぞ。助けてやった方が良くないか。だってあいつオイラについて勉強するって言ってたわけだし。いや、オイラはついでだったかもしれないけどさ。 Well, a good night's sleep would be good tooThey're so cute. I just noticed there's an optional for Kachina and Mualani. The Pilgrimage of the Return of the Sacred Flame, the most important competition in Natland, is about to begin. We were lucky that we arrived one day before the tournament.Meet up with Kachina and the gang before things start. All the way over there. Down.Oh. Kachina! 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 Do you need help? Natano koto, Ido Ido, Shite Moratakara. Oira tachi mo, Omae no koto, Taskete yaritai to omotte sa. Thought I could share some experience with you. I want to help you do the best you can. Hey.君たちって本当にカチーナちゃんが言ってた通りだね。この子ったらすっかり君たちのファンなんだよ。でも私は何もしてあげてないし、そういう門外不出の技みたいなことは聞かない方がいいよね。 It's just a simple piece of advice. Actually, a battle is more than a contest of strength.Observation is also key. 観察 Study your opponent, master their habits. Let wisdom become another weapon in your arsenal. そうそう、拳の強いやつだけが勝つわけじゃないんだぞ。なるほど、分かった気がする。 Just learn how to dodge the enemies. 強くなるだけじゃなくて賢くなるんだね。勝つための能力を培うだけじゃダメで、勝つ方法も知らないといけない。いいね、いいね。相手の弱点をつかんだり、自分の強みを生かしたりできれば、きっとチャンスが来るよ。But with only Mualani and Kachina, we can't make reactions. Geo and Hydro. 緊張してると。つい状況判断を忘れてめちゃくちゃに攻撃しちゃうから気をつけるよ。ムアラニちゃん、もうちょっと付き合ってくれない？新しい戦い方を試してみたいの。I hope you don't get tired though. もちろん。わざわざ教えに来てくれてありがとう。期待を裏切らないよう頑張るからね。うん、最高の成績目指して頑張ってきてくれ。頑張って。こ
に遅くまで引き止めちゃってごめんね。明日に支障が出たりしないかな。どうせ今は力がみなぎっちゃってて眠れそうにないから。Make sure you're sleeping and gain your energy back.目に映るものが真実。おはよう、旅人さん、パイモンちゃん。おはよう。約束通りに集合。みんな寝坊せずにちゃんと時間通りに来たね。一番危なかったやつがよく言うよ。俺がいてよかったな。うん、朝からあんまり大きい声出さないで、頭が痛くなっちゃうよ。 Did you rest well? 大丈夫。じゃあカチーナちゃんが実力をうまく発揮できなかったらアハオのせいだね。見ろ、これがお前の友達だぞ。わざわざ起こしに行ってやったっていうのに感謝するどころか俺のせいだってよ。He has so many emotions. ムアラニに賛成だ。やれやれ、どいつもこいつもどうしようもねえな。まあまあ、みんな仲良くしようぜ。カチーナ、昨日はよく眠れたか？最初はちょっとドキドキしてたけど、ここのベッドすっごく気持ちよくて、横になってたらすぐ寝ちゃった。 Hopefully it was a fluffy bed. それならよかったぜ。もしかしたらお前は気づいていないだけで、本当はすっごい心臓の持ち主なのかもな。 I sawOn a Japanese TV show, they said if you breathe in 4 seconds, hold 4 seconds, and breathe out 8 seconds, then it helps with your calming your nerves, and it works. So you can try. もうすぐ試合だ。みんな朝ごはんは済んだな。私は食べてきたよ。あまりたくさんは食べないでおいたけど。あ、どうしよう。どうしよう。試合のことばっかり考えてて、食べ物のことを忘れてたぞ。She forgot about food? こうなると思った。はい、君たちの分も持ってきたよ。ありがとう。いいっていいって。試合が終わったらまた食べに。まもなく試合開始です。選手の皆様はご入場ください。繰り返します。選手の皆様はご入場ください。This reminds me of the Dress Rosa arc in One Piece. もうちょっと話したかったけど、時間だね。最初に開幕式があるんだけど、席からも私とカチーナちゃんが見えるはずだよ。てなわけで、応援よろしくね。応援します。任せとけ。お前たちにも絶対聞こえるように目いっぱい大きな声で応援してやるぞ。 Bring out the horns. Just whee! ありがとう。私も二人の声を探すよ。それじゃあ行ってくるね。また後で。うん、またな。バイバイ。This looks really good. まもなく試合開始です。観客の皆様は観客席にご着席ください。繰り返します。観客の皆様は観客席にご着席ください。Is his voice heard all over because he's just shouting in normal tone? こんなに規模の大きい試合を見るのなんて初めてだぜ。準備ができたら中に入ろうぜ。I'm excited.What is it like? Hello, ラーマンナイ。会場に入って、ヒカセイヤの巡礼を観戦されますか？試合開始後の入退場はご遠慮いただいております。Oh?
During the pilgrimage of Return of Sacred Flame, certain system and functions will be unavailable but will be restoredOnce the competition ends, to ensure the best experience, it is recommended that you experience the part of the story when you have ample time to complete it. Let me double check then. Enter the stands. 周知の通り、帰化聖夜の巡礼には悠久の歴史がある。誰もが巡礼で好成績を収め、予順者の戦争に参加する資格を手に入れたいと願っている。もう知っているとは思うが、一応ルールを紹介しておこう。開幕式の後、選手たちはまず団体戦、次に個人戦に臨む。 Team stage before advancing into individual competition. 団体戦の最初、各チームはそれぞれ熱気球に乗ってランダムな場所に降り立つ。そして試合開始だ。 On a hot air balloon. 選手は試合エリア内の聖火台を見つけ、台の周辺で戦闘を行うことによって各地区の炎を集め、最終的に十分な量の炎を競技場まで持って帰ってこなければならない。戦闘に負け、エリアから離脱した場合や時間切れになってしまった場合は敗北とみなされる。立て続けの遭遇戦に勝ち抜いた強者のチームだけが熱く美しい各地区の炎を持ち帰れるんだ。団体戦で勝利した選手は次の個人戦に進出する。1対1の決闘での勝敗は個人のスコアに影響し、次の決闘相手もそのスコアによって決まる。 This is the most hardest to readCaptions ever. そして数回の決闘の末、スコアランキング上位5名が予順者の戦争に参加する資格を手に入れることとなる。 Top 5? それでは、エンジン様、開会のご挨拶を。 Archon? Finally the Archon? Whoa.Whoa. If she holds a guitar, then she will look really cool. Condition. 運、戦術。強さを決める要素は多い。しかし、勝敗に偽りはない。帰化聖夜の巡礼は最強を決する試練だ。諸君の成長と進化を知らしめる絶好のステージでもある。 The fire of her hair kind of reminds me of a phoenix bird. 今日の勝利は新しい伝説の始まりとなろう。ここに帰化聖夜の巡礼の開幕を宣言する。あいつがエンジンか？すごい迫力だな。カチーナは優しくて親切ないい人って言ってたけど、一体どこからそう思ったんだろうな。 She does seem pretty imposing. I want to talk to her. オイラも話したいけど、帰化聖夜の巡礼の最中に突っ込んでいくのはちょっと失礼だろ。Yeah. おとなしく機会を待とうぜ。は、見ろ、カチーナたちが入ってきたぞ。みんな早く試合を始めたくてたまらない様子だな。選手たちはこれから熱気球に乗って試合エリアに向かう。 This is This is like Harry Potter and the Goblet of Fire. Jessica! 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 Jessica?Oh, new character. Kate, is there? Ikke, Murani. Go, Kachina. Kachina, So cute. どんどん歓声が大きくなってきたが、まもなく熱気球の離陸だ。さあ、
準備はいいか？ Oh, another character. ルールを忘れてはいけないぞ。熱気球はランダムな地点に着陸する。地上に降り立った瞬間から試合開始だ。成果をできるだけ集めて競技場に持って帰ってきてくれ。Her hair is on fire the whole time. ご分を。It's very hyped. これならいきなり混戦になる心配もないかな。ムアラニ might have the good luck。 じゃあ、あっちに向かっていこう。途中で他の選手に会ったら全員倒せばいいよ。わかった、そうしよう。団体戦は賑やかに行かなくっちゃね。さあ、迷わず行こう。ヒカセイヤの巡礼はすでに始まっている。戦って戦って勝ち進め。The third attack kind of is like a comic animation. That's really cute. ムアラニ選手、カチーナ選手、このままでは場外に出てしまいますよ。早く戻ってきてください。はい。I was wondering how they're going to do the Paimon barrier. 待ち伏せに注意してね。気をつけて。すぐ終わらせてあげる。カチーナ、これはこれは。あたしら、当たりを引いたみたいだね。上等だ。戦いでしか家畜の炎は手に入らねえわけだし、いっちょやってやろうじゃないか。負けたらおとなしく尻尾を巻いて帰るんだな。はいはい。サーフィング。おお、ウォー。That's so funny. Oh, there you go. さ、炎を持って次の場所に行こう。圧倒的なリードを見せているのは火力の集いのチャスカ選手だ。Oh, Chaska is winning. 伝説の選手アムルは6連勝中。さ、この勢いを維持できるか。Going up. Oh, 面白いコンビだな。この魔物たち、試合会場にまで入ってくるなんて。これも試合の一部なのさ。こんな魔物を片付けられない奴には、予従者の戦争に参加する資格なんてないからな。こいつらを倒してみせろ。そうしたら俺が相手をしてやる。OK。So much fun. Daga, これでお前らの実力も大体見えてきた。悪いな。誰もが決勝に行けるわけじゃない。お前らにはここで退場してもらう。It's so cute.ている新チームはムアラニとカチーナの2人組だ。彼女たちのチームはすでに何人かの人気選手を打ち破った様子。ムアラニ's face is really cute.
She also has a similar mouth. Which way am I supposed to go? This way? Oh, another fight. Jump. So fun. This way? Oh, another enemy. Hi. Up there? I'm lost. Over there? このままでは場外に出てしまいますよ。早く戻ってきてください。Do I go up? やっ。ドリフト。Oh, I forgot to take one of these. Now that makes it easier to find where I'm supposed to go.Hachina. Okay. ずいぶん高いな。次の聖火台はあんな遠いところにあるの？登るのにかなり時間かかりそう。大丈夫。私に任せて。上まで連れてってあげる。The way she's looking up is really cute.Enter? Oh. Oh. Eh? どうやら私たち出遅れたみたいね。くそ。あとちょっとだったのに。先ほど北条の国のヤーサ選手がゴールしました。期待を裏切らない結果ですね。Oh, there's a shark that comes out.私たちの隊長、試合前はあんなに自信満々だったのに、結局すぐにやられちゃったね。次はちゃんと目を光らせとこう。When is next time?How often do they do these competitions? カチーナじゃないか。悪いけど、ここで会ったからには簡単には通さないぞ。栄光が欲しければ、まずは俺に勝ってみろ。バウンス。会場の選手がどんどん減っていきます。進出したければ急いだ方がいいですよ。Oh. Oh, another fire. 待て、聖火を置いていけ。おいおい、夢でも見てんのか。俺が一発殴って起こしてやろうか。あそこで戦ってるみたい。どうしよう、モアラニちゃん。なんなの。シャリが出てくるのか。おい、一旦手を組むぞ。いいだろう。欲の利を許すのも尺ですね。おお。注目。一発やれ。So she does more damage when there's more enemies marked. Interesting. 成果は十分かな。カチーナちゃん、大丈夫？大丈夫。ほら、早く聖火競技場に戻ろう。もうすぐ時間切れだ。まだ聖
を集められていない選手は最後のチャンスだぞ。さあ、俺の回転といこう。前のヤロども迎え撃つぞ。おやべまた次挑戦し直すしかねえか。 Oh, there's like a fire going on. Noblesse. やばい、時間がない。待って、そこにスピリットウェーブある。あれに乗って帰ろう。Spirit ways? Ooh! Kachina-chan! Shikkari atashi ni tsukamattete yo! Spirit way ga atte hontou ni yokatta! Shitteru desho? That was so much fun!これに乗って山も海も越えられるの。これくらいどうってことないから。ありがとう、マルニちゃん。いいの、二人だからこそ勝てたんだよ。私一人じゃあんなにたくさんの人を任すなんてできなかったもん。もっと自信持って。カチーナちゃんは十分強い選手だ。 It's so pretty. Oh, roller coaster. ちゃんと一緒に乗ったことあるもん。こんなことくらいで怖がったりしないよ。そうそう、知り合ったばっかの頃だっけ。うっかりケーキをひっくり返しちゃったお詫びにスピリットレーンに乗せてあげたんだよね。うん、この日はFlipping a cake。なかなか稽古でうまくいかなくてすっごい落ち込んでたけど、マハラニちゃんのおかげで元気が出たんだ。私一度でいいから勝ちたいよ。ヒカセイヤの巡礼に勝って本物の戦士になりたい。そう来なくっちゃ。私も勝つから、二人で一緒に予準者の戦争に行こうね。They're all very positive. 成果を十分に集められた選手は一刻も早く成果競技場に戻ってきてください。走って走って走って。 I see Lumine and Paimon over thereOpen. Muarani 選手、カチーナ選手、ヒカセイヤの巡礼、団体戦突破おめでとうございます。やったー！おめでとう！おめでとう！カチーナ、ムアラニー。カチーナ、ムアラニー。So cute. Lumine's voice. お二人はしばらく休んでいてくださいね。団体戦がすべて終わったら抽選を行います。その後は個人戦です。お二人ともいい成績を収められるよう願っていますよ。Wait, I just realized this is the most NPC we've seen.In a crowd. お二人の休憩室は別々にご用意しております。カチーナ選手、こちらへ。いよいよ個人戦か。前回は3回勝った数が足りなかった。今回はもっと頑張らなきゃ。Always when there's like a crowd, quote unquote crowd, there's only like 5 people. But this time there are so many. 大丈夫。今は調子がいいから、きっと、いける。お待ちください。ここは選手休憩室です。関係者以外は立ち入り禁止ですよ。Someone trying to break in? 俺たちも選手だ。中に入れろ。確認済みです。あなたたちの名前は個人戦の選手リストに載っていないし、
ここで休んでいる選手たちの関係者でもないでしょ。実力だけで言えば個人戦に出場すべきは俺たちだ。奇襲にさえ合わなければ負けるはずなかったんだ。Is this a new animation? 今すぐ審判に申した。 He looked very passionate. あなたたち。ほう。会いたくない奴にはよく出会うとはよく言ったもんだな。俺たちを覚えてるか。さっきお前らが奇襲をかけて試合資格を盗み取った相手だ。せっかくまた会えたんだ。ここで一戦交えてどっちが個人戦出場にふさわしいか確かめようじゃねえか。今やるの？相手にしなくていいですよ。そんなルールはありませんから。負けは負けです。言い訳なんてみっともないですよ。 Yeah, just take the L。 ほらボケっとしてないで警備を呼んできてください。ルールなんて知ったこっちゃない。キカセイヤの巡礼は最強の戦士を決めるためのものだろう。こいつは運よく俺たちが油断した隙をついただけじゃないか。その通りだ。今こそ正々堂々勝負を。 Luck can be strong too. She deserved the win. I'm happy to oblige. Oblige? お前らは。旅人さん、パイモンちゃん、どうしてここに？お前と話そうと思ってきたんだけど、いきなり悪い奴らに絡まれてるとこに出くわすなんてな。おい、カチーナをいじめるなら、オイラたちが黙ってないぞ。 Yeah, we're her bodyguard. ありがとう。名前もまだ知らないけど、試合が終わった後なら対戦してみてもいいよ。でも今はダメ。次の準備をしたいから。パパやママ、それに私を助けてくれた友達をがっかりさせたくないんだ。いい加減にしてください。この先アビスの前でも油断してたなんて言い訳をするつもりですか？いや、この辺りでやめにしておかないと今後のキカセイヤの巡礼の出場資格を失いますよ。チッ、今日のところは勘弁してやる。行くぞ。 Get lost。 カチーナ、大丈夫か？怪我したりしてないか？うん、おかげで助かったよ。さっきは頭の中が真っ白になっちゃって、どうすればいいかわからなくなっちゃった。Imagine being threatened by a little girl. Such losers. It's alright, just relax. Focus on your upcoming matches. うん。絶対うまくやって、私の凄さを分からせてやるから。Is this a thumbs up or? おう、頑張れよ。And her little teeth were so cute. ここで騒ぎを起こしている人がいると聞きましたが、解決したみたいかな。 Yeah, you're slow. いつものあれですよ。団体戦に負けた人が結果に納得できなくて忍び込んで個人戦の選手にちょっかいを出していたんです。はあ、栄光は欲しいけど敗北の苦しみには耐えられないって人がいるんだよな。どうか試合に影響がありませんように。そろそろ準備を始めてください。もうすぐ君の番です。もう私の。わかった、すぐ行くよ。 Good luck, カチーナ。じゃあ行ってくるね。行ってらっしゃい。お、トライオ。お、Hi, Paimon. Hi, Lumin. カチーナ、もっと肩の力を抜いていいぞ。自分を信じろよ。さっきの厄介者にはきちんと警告を与えました。これから試合ですから、あまり気になさらないでくださいね。
Thank you. ああいう人は毎年いるんですよ。非化成矢の巡礼は栄光の象徴ですから、敗退してしまった者たちはあと少しのところで栄光を手に入れられたのにという思いから不平不満を抱くんです。 That's just excuses. Charging. Start the contest.お前がカチーナか。 Yes。 ここに来る前、皆に当たりくじを引いたと言われたが、俺はそうは思っていない。試合に偶然はないからな。本当に噂のようなヘッポコなら、ここに立つことなんざできやしない。 Thank you for not underestimating Kachina and treating her fair。 初戦があっけなく終わったもんで、まだまだ戦いたくない。 What is this?It's like a song. お前の実力を見せてみろ。がっかりさせないでくれよ。はい。さて、俺の話は終わりだ。何か言いたいことはあるか？私負けないよ。たくさんの人が応援してくれてるし、それに私は本気で余剰者の戦争に参戦したいの。イエーイ。交流はここまでだ。各自位置について試合開始。 This is exciting. ああ、行かないで。He's looking up and down. I wonder if I could find Lumin in the crowd.I can't find her. Is it still Noblesse? Ah! Ah! Go, go!本当に負けてしまうとはな。まあいい、少なくともお前の強さを見抜いた俺の目に狂いはなかったようだ。うん。勝者カチーナ選手に盛大な拍手を。イエーイ、クラップクラップクラップ。初勝利だな、カチーナ。やるじゃないか。I love the horns. Lumin is so cute.I hope nothing bad happens. どこのガキだい？あんたも余巡者の戦争に出るつもりでいるんだね。悪いけど、ここは通さないよ。It's a cool looking enemy. あなたは？あたしを知らないんだね。アテアたちが前線を退いてから。あたしらの代も落ちぶれたもんだよ。まあいい、戦ってあたしの名前を覚えさせてやるさ。さあかかってきな。リリュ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 、聞こえるか。この血潮がたぎるような歓声、これがあたしがここに立っている理由さ。Transportation. I dodged. Timing が悪いな。え？
お、What? Huh? What? Destroy the crystals? Ice crystals on the pillar. Pillar.This is fun. How's that? They made this fight a little difficult. Go, Kachina.What is this? Pushing her off the cliff. 見直したよ。さっき言ったことは取り消させてくれ。カチーナ、あんたには実力がある。あんたみたいな若者は自分たちで奇跡を起こせるだろう。勝者はカチーナ選手。カチーナ選手、少し休んで最終決戦に備えてくれ。イエーイ。旅人さん、パイモンちゃん、応援ありがとう。お前が強敵をたくさん倒すところ、ちゃんと見てたぞ。すごいじゃないか。私も嬉しいよ。こんなにスコアを稼げたの、初めて。調子はどう？カチーナちゃん。ムアラニ、お前も来たんだな。試合が始まる前に、ここに来れるように許可をもらったんだ。カチーナちゃんの今のスコアなら最後のラウンドで勝てば予順者の戦争に参加できるかもしれないよ。うん。それと最後のラウンドの対戦相手は私。 Oh, how they're going to do that? なんだって。 How unfortunate. うん、私もついさっき知ったんだけどね、私たちスコアが近いから、つまり勝った方だけが先に進めるってことになると思う。モアラニちゃん、二人で一緒に行きたかったのに。ああ、私だってそうだよ。でも仕方ないね。スコアが近い人同士は当たりやすいから。元気出して。戦争は残酷で、アビスは私たちに容赦なんかしない。この場で一番強い者だけが予順者の戦争に参加する資格を得られるんだから。 I'm excited what the fight against the abyss will be like. 私は全力を出すし、カチーナちゃんにもそうしてほしい。勝ちを譲るのは一種の哀れみだけど、私たちにそんなものはいらないでしょ。さあ、準備はいい？ This bump.全力で行くよ。それでよし。つまりワラニとカチーナのどっちかが絶対に負けちゃうってことか。おいらたちどっちを応援すればいいんだ。 Cheer for both. どっちかが必ず勝つの間違いでしょ。どっちが勝ったってめでたいじゃん。どっちが勝ったって
きっと嬉しいと思う。カチーナちゃんだって同じ気持ちでしょ。だからあまり深く考えないで対戦を楽しもうよ。旅人パイモン、また試合の後でね。カチーナちゃん、会場で待ってるよ。カチーナ、グッドラック。うん、私だっていっぱい訓練したから。それにモラニちゃんにはたくさん助けてもらったから、その努力は無駄じゃなかったって見せてあげたい。ずっと信じ続けてくれてありがとう。今度は私も自分を信じてみるよ。 I do want Kachina to win though. She deserves it. おう、応援団1号と2号も応援してるからな。試合で一番大事なのは悔いのないように全力を尽くすことです。思い切って戦ってきてください。信じていますよ。 They make the tournament so much fun. Cutscene.Oh, she looks so cool.大会もいよいよ最終段階だ。誰が出陣のチャンスを手にするのか、この勝負で決まる。盛大な拍手で迎えてくれ。個人最高成績を収めた児玉の子代表、カチーナ選手。カチーナ。頑張れ。対戦相手となるのは若くして数々の栄誉を勝ち取ってきた優先の州の勇士、ヌアラニ選手。親友同士だという2人が戦いでどんな火花を散らすのか、乞うご期待。散々戦ってきたのにまだ緊張？だってヌアラニちゃんだから。でも最後がヌアラニちゃんでよかった。負けたって悔いはないよ。何言ってるの？カチーナちゃん、譲り合ってる場合じゃないよ。勝利を渇望してるんでしょ。欲しいものを声を大にして主張しなきゃ。勝ちたい。マラリちゃん、今度こそ勝つよ。頑張れ。It's so much fun. They improve so much in their animations. I'm so proud of her. I'm crying. Yay, Kachina.
めでとう。今回の帰化聖夜の巡礼の勝者はこれで全員決まりだ。盛大な拍手とともに舞台に上がってもらおう。まずは6回連続選出となる火曜区の集いチャスカ選手。 Finally meeting a different character. 一人窮地からの見事な逆転劇を見せてくれた北条の国イアンサ選手。イアンさん、10年ぶりの勝利となる流線の州ケウラニ選手。ケウラニ、各地の歴戦で名を轟かせるカガリギの民キバング選手。 His outfit looks like a bug. そして強い心を持ち続けサナギを破ったこだまの子カチーナ選手。イエーイ、カチーナ、こっちを見てくれ。私ピカセイヤの巡礼で勝ったんだ。はあ、夢みたい。夢じゃない、お前は自分の力でここまで来たんだ。今回の予巡者の戦争にはこのメンバーで行くんだね。よろしく、カチーナ。 How are they going to go to the war? 非課制夜の巡礼は何度見届けても心が躍るものだ。数えきれないほどの犠牲を乗り越えれば必ず炎のように燃え盛る未来を迎えられるのだと君たちは信じさせてくれた。戦士たちよ、これは命令であり懇願でもある。アビスを打ち倒し勝利と栄光をナタにもたらしてくれ。 Go beat the abyss。チーナちゃんを助けて応援してくれてありがとう。本当に強くなったね。今回は完敗だったよ。負けたのはいい気分じゃないけど、カチーナちゃんのことを思うと嬉しくもなる。はあ、本当に複雑だよね。ってことで気分転換しに行かない？カチーナちゃんたちはこれから予巡者の清掃に行かなきゃだから、私が代わりにナタを案内するよ。 Exploring Natlan? I want to see what Kachina and the others will be doing too though. いいな、旅人、お前はどう思う？どうしたの？ I'm a little worried about Kachina. This is her first time fighting in the Night Warden Wars, right? 正直、私もちょっと心配。でも経験豊富な頼もしい仲間がリードしてくれるだろうからきっと大丈夫だよ。栄誉にはリスクがつきもの。勝利が当たり前のことだったら誰もそれを誇りには思わないでしょ。でもカチーナちゃんがそう簡単に倒れることなんてないって信じてるよ。だってあの子の個名はウッサビーチだもん。こっちもやるべきことをやらないとね。まだ流星の州には行ったことないでしょ。ほら、案内してあげる。流星の州は私たちとコホラ竜が共に暮らす部族で最高のリゾート地でもあるんだ。風習とかいろいろ教えてあげる。きっと気に入ると思うよ。先を越されちまったみたいだな。キニチ、俺も探してたんだ。カガリギの民に招待したいと思ってな。ナタの冒険者協会のほとんどはカガリギの民出身だから、お前らも興味があるかもしれないと思って。A lot of places to visit. ちょっと順番だよ。今回
回は私が先だからね。ああ、お前に譲る。旅人パイモン、もし時間があったらこっちも見に来てくれ。かがり木の民もお前らを歓迎する。 Thank you very much. We'll be there. うん、ありがとな。よし、準備ができたら流線の州に出発だよ。出発出発。Oh, we teleport. Oh, reputation unlocked. Yay! This is a continuation of the Archon Quest. Hello, Kinichi. Kinichi はこれからどうするんだ？儀式用の道具をかがり木の民に届ける。帰化聖夜の巡礼は終わった。いい順位を取れなかった以上、俺はそろそろ仕事の片付けに戻らないと。最後のスコアが足りなかったのか。ああ、団体戦でちょっと怪我をして、個人戦の重要な試合で2回も負けてしまったんだ。昔からのライバルだから勝ったり負けたりはよくあることだが。へへ、前夜祭で俺を閉じ込めたのが悪いんだろ。ざまあ見ろだ、おまぬけ野郎め。ざまあ見ろ。大会の時のいい運気が続くといいな。おい、何するんだな。That's cute.As the pilgrimage draws to a close, Kachina emerges triumphant, and she joins the Night Warden Wars alongside some seasoned veterans. After the tournament, Mualani moots the idea of visiting the people of the Springs, which is over here. I'll see you later, Kinichi. How do we get there?Maybe we can go to this one? I see a teleport waypoint over there. It's exciting to see new enemies here too. They look so cute. There are windmills. Another statue of the seven. Oh, it opens over here. Oh, there's a huge body of water here. So many teleport waypoints. We can go find this one too.ここだよ。Ooh. It's nice and blue over there. How do we get there? Can I take these? Brain fruit? Whoa. There's stuff dripping. It looks like it flew from the ground.
It sounds like ukulele. Nice and peaceful. I believe this is the last statue of the seven.There it is. People of the Springs. Continental Explorer? Pirate Plains. I'm gonna try not to explore too much.And just focus on the Archon quest. I see stuff flying over there. Teleport waypoint. People of the Springs. So bright! So colorful.I feel like I'm in Hawaii. Oh. やっと着いたぞ。ここがムアラニの故郷の流線の州だな。Everyone looks so alive. Onsen? Can you see? And the little bird. Anata, お酒を一本持ってきてちょうだい。あなた。一本で足りるのか？二本持ってこよう。夜まではまだまだ時間があるからな。この後、黄金の夕暮れに行かないか？これでこそバカンスって感じ。 So many couples. 素敵ね。賑やかだな。モアラに何かお祭りでもやってるのか？お祭り is festival. 毎日をお祭りのように過ごすっていうのが私たちのモットーだよ。毎日が祝うべき日なんだ。 It's their motto to have festivals. あちこち見て回らない？案内するよ。どこから行こうかな。 She'll be our guide. Yay! 花歌レコード、コランチェ広場。選択肢はいっぱいあるけど、やっぱり一番のおすすめはここの名物かな。 The real highlight? What's that? もちろん温泉だよ。天然温泉は体にいいから、ゆっくり浸かるとぐっすり眠れるんだ。Are the waters here all hot? Why? まさか一緒に入るのか？恥ずかしがらないで。ほら、着替えに行こう。Get changed? ムアラニ？え、誰？アテアおばさん？おばさんって呼ぶなって言ってんでしょ？そんなに老けて見える？この二人を天然温泉に連れて行こうとしてるのね。うん、紹介するね。こっちは旅人で、隣の小さい子がパイモン。二人とも灘に来たばっかりだから、ここの風習を体験してもらおうと思って。 It was a long while ago, the last time I went to an onsen in Japan.The last time I went to Japan, I didn't go. よろしくな。 Hello, and you are? はじめまして。私はアテア。ムアラニのお隣さんよ。今回のキカセイヤの巡礼じゃカチーナに負けたんだって。 Yeah, カチーナ beat up ムアラニ。Woo! あとちょっとで勝てたって。
本当悔しいな。でもカチーナちゃんに負けたのは仕方ないって思うよ。あの子すごく強いもん。そんなことより温泉温泉。アティアさん一緒に入ってくるからまた後で。旅人とパイモンに水着を選んであげないと。あ、そういえばお店にちょうどいいのがあったな。ちょっと待ってて。I don't really go to the beach or swim, so I don't have swimsuits. 待ちなさい。温泉のルール。まさか忘れたわけじゃないでしょ？ルール？え？何のルール？って、もしかして。もしかして？ルール？温泉に入るのにルールなんてのがあるのか？外から来た人は、そのまま天然温泉に入っちゃいけないの。まずは人工温泉で試練をクリアしてちょうだい。A trial? Do we need to? Do we have to fight something? そんな怖いものじゃないの。簡単に言うと、天然温泉の水温はちょっと高いから、誰でも耐えられるわけじゃないの。前に旅の人が火傷したことがあって、それでこういうルールが生まれたんだ。外国の人はまずは比較的ぬるい人工温泉を試して、慣れたら天然温泉に入れるってね。 That's a good idea. でもアテアさん、そこまで厳しくしなくても大丈夫じゃない？この人たちは強いし、あの程度のお湯大したことないと思うけど。温泉を舐めるやつはみんなそう言うけど、気をつけた方がいいと思うわよ。最近の天然温泉は安定してないの。アビス侵入の兆しかもしれない。 So when the abyss is about to attack, the environment becomes warmer? ちょっと危なそうだな。実はオイラってそこまで強くないし、気をつけた方がいいと思うぞ。Yeah, for the sake of Paimon, we should be careful. 用心するに越したことはないわ。私がいる限り、危険な目に遭わせたりしない。ムアラニ、まずはお客さんたちには人工温泉に行ってもらいましょう。行きましょう。はいはい、そうするよ。いい子ね。言っとくけど、小細工は通用しないわよ。後で人工温泉も見回りするから、もしもあんたの姿が見当たらなかったら、もう家で料理を振る舞ってあげないから。分かってるってば。そういえばアテアさん、体の調子はどう？ She has a scar? だいぶ良くなったわよ。じゃなきゃこんな人数の面倒を見る余裕なんてないでしょ。君ども、温泉で遊ぶなって言ったでしょうが。やばい、あのうるさいおばさんがまた来た。That loud lady is back. 逃げろ。待ちなさい。今日こそ説教してあげるから。 The lady's tattoo kind of reminds me of like a shark design.元気なやつだな。 Is she an old friend of yours? You seem really close. おばさんは龍泉の州では知らない人がいないほど伝説級にすごい人なんだよ。伝説？私がコメを手に入れる前からおばさんは有名な選手だったの。龍泉の州には温泉が大好きな女性がいて、よく温泉の集まりを開いてるってみんな知ってるよ。Parties at the hot spring sounds fun. で、この集まりに参加した人を戦友って呼んでるんだ。リリウとかケウラニ、フィチャマとか、みんな尊敬されてる選手だよ。あ、エンジン様もそう。ケウラニ and ムアラニ sounds Hawaiian names. ここで暮らしてたら、オイラも毎日温泉に入れそうだな。それでそれで。でもね、
ある戦闘でアテアおばさんはアビスの魔物に腹部を貫かれたの。アウチ。救援が間に合ったおかげで命に別状はなかったけど、もうこの先温泉には入れないって医者に言われたのよ。お湯に浸かるとアビスの力による臓器の侵食が加速して命が削られちゃうんだって。Abyssal power can exist in your body? そんなにひどい傷を負ったのか。道理で体に傷跡があるわけだ。一見わからないよね。アテアおばさんは怪我の話なんてしたことないし、それにたとえ自分が入れなくても、もっとたくさんの人に温泉を楽しんでもらいたいって、おばさんはここ数年ずっと人工温泉を掘り続けてるの。これも尊敬してる理由かな。さて、この話はここまで。温泉に連れてってあげるね。もしおばさんが先について私たちがいないのに気づいちゃったら怒るよ。My username, Naimi Kanani. Kanani is a name that my hula teacher gave me. I've been dancing hula for almost 18 years. My hula teacher gave me the name Kanani, which means the pretty one, I think. I really like the name, so I put it as my username. Where do we have to go?My mom also dances hula, so we bond a lot with that. なるほど。いいアイディアだね。気に入った。な、族長は絶対に同意してくれるって言っただろ。じゃあ、今すぐ行動しようぜ。絶対に誰にも知られないようにな。The hat is really cute.楽しそうじゃん。ムアラニ、おかえり。あれ、その二人は。Hello。こっちは旅人とパイモン。大事なお客さんだよ。二人を天然温泉に連れて行こうと思ってたんだけど、アテアおばさんにバレちゃったからこっちに来たんだ。バレた。奇遇だね。私たちもちょうどアテアさんの話をしてたんだよ。あのさ、ムアラニ、アテアさんの病気良くなってるみたいだ。気づいてたか？お、本当？なんでわかるの？お前が外でトレーニングしたり大会に出たりしてる間、アテアさんはよく夜に一人で温泉に行ってたんだ。部族の北の洞窟にある温泉覚えてるだろ？以前はよく行ってたけど、何かしらの理由で廃棄されたらしい。お前も知ってると思うけど、前はお湯に触れることすらできなかった。それが今は頻繁に温泉に入ってる。これがどういう意味か言うまでもないだろ。She got better. だからアテアさんのために内緒であの廃温泉を改造してパーティーを開いてやろうって思ってるんだ。 They're all about parties. 族長からも OK が出たし、ムアラニ、あんたも一緒にやってくれよ。もちろん。こういうことするのに私抜きってのはなしでしょ。でも今はもっと重要な用事があるの。温泉が終わったら合流しよう。うんうん、今はお客さんをもてなす方が大事だからね。ここはこの数年で開発したばかりの人工温泉だけど、天然温泉と比べても全然劣らないよ。なんて言ったって私たちの心血が注がれてるからね。気に入ってくれると嬉しいな。 They really like the hot springs. それから君たち、アテアさんにサプライズを用意するのはいいけど、見回りの仕事も忘れないでね。アビズはいつ襲ってくるかわからないから、警戒は常に怠らないようにしなくちゃダメだよ。 We're the abyss always. We see the abyss a lot in the overworld, but
the Netland people seem to talk about the Abyss more? Do they get more attacked than other regions? 安心してくれ。気をつけとく。それじゃあ先に行ってくるぜ。ムアラに、後で廃温泉でお茶を。私もこれで失礼するね。楽しんできてちょうだい。やっと温泉の時間だ。水着はバッチリ用意したから、更衣室まで案内するよ。はい。There's the Mualanese shark and the pufferfish.Yoo-hoo, greetings from Mualani, the shop owner. Oh, she's a shop owner? Welcome to one of the most re-owned water sports shops in the whole of the people of the springs. If you need anything, just leave a message. Splash. It's really like a resort.They're just laying here. Change outfit. Wait, why does it fit surprisingly well? Oh, look! Like a ponytail Paimon. And Lumine with the new swimming suit.高くて心も体もリラックスするでしょ。気持ちいいな。湯気もポカポカだぞ。初めて温泉に入った時、私全然落ち着きがなくってさ、パパとママの目を盗んで熱い浴槽に飛び込んだので、二人がすごく焦って探し回ってくれてるところにゆっくりと水面から顔を出したらしいんだ。まだ物心がつく前のことだから後で聞かされた話なんだけど面白いよね。ママに似て泳ぎ上手で、初めて泳いだのに自然と潜れちゃったんだって。 Wow, I'm really bad at swimming. I went to swimming school and everythingBut I couldn't learn how to swim, even in school, in high school, for the swimming lessons. I couldn't swim, so I would be in the place where I could touch my foot on the ground, and I would just kind of like pretend swim while everyone else had to do like the 1 minute test where you have to swim above water for 1 minute.I was cheating in PE class. だからもし泳ぎたくなったら安心して泳いで。何かあったらすぐ助けてあげるから。本当か？オイラもやってみ。お。アテアさん、本当にわざわざ見に来てくれたんだ。The whole outfit is so cute.Even Paimon. Oh, the food is cute too. ちゃんとここにいてほっとしたよ。牛乳とお菓子を持ってきたから、ここに置いておくわね。人工温泉はぬるめだから、チビ流ビスケットとグレインチップスを選んだの。食べてみてちょうだい。やったぜ！ありがとな。当然よ、私が作ったんだから。温泉の醍醐味を本当に分かっている若い子は少ないのよね。いい？お菓子は温泉の暑さに合わせて選ぶの。浸かる時間も温度によって調整するのよ。 Really? 温泉に浸かりながら雑念を追い出すの。だから温泉で泳ぐのはとっても失礼な行為よ。真似しないでね。さて、
あんたらはここの暑さにも慣れたみたいだから、天然温泉に行っても大きな危険はないはずだよ。OK。じゃあ私は行くけど、牛乳を飲むのを忘れないでね。特にムアラに。あんたは小さい頃から牛乳が嫌いで、こっそり温泉に流したりするんだから。私が見ていなくたって、もうそういうことはやめなさいね。わかってるって。そんなこともやってたのかよ。温泉に牛乳を流すなんて。Such a waste. あの時はバレないと思ってたんだけど、水が澄んでるプールだったから目立っちゃって、現行犯で捕まっちゃった。光りすぎるとめまいがする人もいるんだけど、大丈夫そう？ Stretching. Thinking about how I feel. I'm good. おいらは大丈夫だぞ。ちょっと食べ過ぎたみたいだけど。I feel fine too. 体質が温泉に合ってるみたいだね。午後はみんなと一緒に廃温泉を改装しに行くから、君たちにはついて行ってあげられないや。あいつらのセンス本当に微妙でさ、ほっといたらどんな変なのが出来上がるかわからないんだ。だからごめん。埋め合わせに素敵なお店をいくつか紹介するね。 We'll help too, as long as we're not in the way. Atia has been really kind to us. うんうん、温泉に入れてもらってお菓子までもらったんだ。オイラたちだって何かの役に立ちたいぜ。困った時はお互い様だろ。じゃないと一方的でちょっと申し訳ないぞ。ルミネンパイモン always so help so many people。 二人とも本当にありがとう。それじゃあ一緒に空前絶後の最高の温泉パーティーを作り上げようね。よし、いざ出発。Meet up with Marukao and the others. Hello there. Muara ni, nan de okyakusama de tsurete kitan da yo? Why?え、そんなのダメだろう。大事なお客さんを働かせるなんて。We want to do our part. We don't have anything else to do at the moment. まあまあ、二人もこう言ってくれてるんだし、気楽にやろうよ。改造し終わったら打ち上げを開こう。うん、どこから始めようかな。温泉の湯の出口が詰まっちゃってるみたい。取り除かないと。隅っこのボロボロな箱も捨てるべきだね。カビ臭い。 Oh no. ねえねえ、 Don't breathe it in. 誰か布地とか木材とか装飾を買ってきてくれない？それとお菓子も。まとめ割りとかもあるはずだから、値引いてもらうのも忘れないでね。え、値段交渉は苦手だぞ。お前が言ってきてくれよ。俺だって無理だぜ。どんなのを買えばいいかもわからないし。じゃあさ、こっちのことは俺たちに任せて、あんたたち3人で買い出しに行ってくるのはどうだ？それもそっか。じゃあ買い出しは任せて。ついでにお店とかも案内できるしね。じゃあ行ってくるよ。またここに戻ってくるね。So we do the buying. 一丁やるか。おう。You know the crab boss in Fontaine, and it has like the burning lava kind of thing. We stepped on it before, and we didn't get too hurt.Well,
we do die if we just stand there, but yeah. Compared to the hot springs. Over there?ヤッホー。繁盛してる？ムアラニじゃありませんか。ヒコセイヤの巡礼に参加してきたんですか。うん。でも今年はダメだった。This year. So they do it every year? まあ、試合に勝ち負けはつきものですからね。気にしない気にしない。さて、今日は何を探してるんですか。じゃじゃーん。はい、これリスト。じゃじゃーん。ねえ、今日はめちゃくちゃ大きな買い物だから負けてよ。そんなにたくさん？パーティーでも開くんですか？そうだよ。し、ここだけの話だけど、アテアおばさんのために温泉パーティーを準備してるの。アテアさんはもう温泉に入って大丈夫なんですか？よかったですね。そしたら装飾品はおまけで、布地と木材は2割引き。いかがですか？ They seem like a whole big family. もう一声。あの木材、前回見た時からずっと隅っこに置いてあったでしょ？早く処分しないとカビが生えちゃうよ。はいはい。はいはい。本当にしょうがない子ですね。住んでくるから、ちょっと待っててちょうだい。ムアラニ、やるな。 She deserves it if she's doing all the planning. へへん、任せてよ。そうだ、ねえねえ、ここにある石って売り物かな？興味があるんですか？それは安くないですよ。 Is it a special stone? わかってる。これは値切らないから分けて包んでよ。 Are those also decorations? うん、カチーナちゃん、こういうキラキラした小物が好きなんだよ。だから見つけるたびに買ってるんだ。うん。I wonder what she uses it for. ひとまず置いておいて。カチーナちゃんが買って帰ってきたら、プレゼントしようと思って。きっと気に入ってくれると思うよ。Is she currently battling? お待たせしました。漏れはないかしら。確認してくださいね。どれどれ？ん？ジュースが一箱多いけど。ああ、それはおまけです。お代はいりませんよ。Oh, thank you. 7年前、集落にアビスが侵入したとき、アテアさんは兄の命を救ってくれました。アテアさんは何もいらないと言ってくれたけど、この恩は忘れません。The whole abyss attack. I wonder what that's like. アティアさんによろしくお伝えくださいね。楽しいパーティーになりますように。絶対に最高に賑やかなパーティーにするから安心して。ありがとね。パーティーパーティー。買い物終わり。じゃあ戻ろっか。ただいま。片付けの方はどう？わあ、だいぶ綺麗になったね。詰まりもなんとかできたんだ。お見事。お見事。当たり前だ。そこに潜って半日もかけて砂利や泥を取り除いたんだぞ。そっちはどうだ？全部買えたか？えへ、いろいろ買ってきたぞ。洞窟の入り口に置いてある。よし、あとひと踏ん張りだ。みんな頑張ろうぜ。私がやるから、君たちは少し休んでなよ。旅人、ちょっと手伝ってくれる？ Just say the word. How can I help? 戻ってくる途中に考えたの。ここに綺麗な絵を描いて、お菓子と飲み物をあっちに用意して。More colorful. どう？悪くないでしょ？おー、
うちのお店のこともやってるからね。こういう手入れとか整理整頓には自信があるんだ。もちろんみんなの協力あってこそだけど、でもこんなに遅くまでかかっちゃったのは想定外。今からアテアおばさんを誘うのはさすがに無理だよね。今夜は無理だな。アビスの侵入に備えて族長がパトロール隊を立ち上げたのは知ってるだろ。アテアさんも志願したらしい。で、今夜はアテアさんが担当なんだ。 How annoying is the Abyss that they have to set up patrols? そっか。じゃあサプライズは明日にお預けだね。うん、帰っていいかもね。夜間のパトロールが終わって疲れてるところを温泉に誘ったらきっと喜んでくれるよ。じゃあ今日はこれで解散にしよう。旅人とパイモンも疲れたでしょ。宿まで送ってあげるね。Checking out the place. The surfboards are so big. But the... What do you call these? These are like the right size. And the ball is so big. Return to rest. じゃあ、ゆっくり休んでね。また明日。また明日。また明日な。おやすみ、モアラニ。今日はたくさん歩き回ったから疲れたぜ。Yeah, they've been going around so much.明日の温泉パーティーに備えて今日はしっかり寝ないとだな。早く中に入ろうぜ。 Let's sleep. みんな警戒してくれ。お、そう、よりによってこんな時に。 Now? The Abyss?外が騒がしいな。旅人、パイモン、起きて。モアラニ、どうした。うわぁ、どこから魔物が湧いてきたんだ。うわぁ、アビスが襲ってきたの。パトロール隊が魔物と激しくやり合ってる。ついてきて、安全なところに連れてくから。We'll fight. モアラニ、手を貸して。もう無理かも。まずい。すぐ行くから。We'll come too. Let's show these creatures what we're made of. 力を合わせて、あいつらを懲らしめてやろう。もうちょっと耐えて。今助けに行くから。加速するよ。加速するよ。わ、ベンティバースト。開幕だ。一緒に遊ぼうよ。はあ、これで天へと舞う。あいつらアビスに汚染されてるのか。うん、アビスそのものだよ。They are the Abyss. やっつけよ。拍手のご用意を。ふう、助かったよ。私は大丈夫ですから、他の人をお願いします。死ぬとこだった。 Oh, they have like a different color.
君たちがいてくれて助かったよ。私一人じゃもっと時間がかかってた。でも今夜の襲撃はこれで終わりじゃないって気がする。一体どこから湧いてきたんだろう。アミナのところに行って聞いてみよう。アビス関連の防衛については私よりよく知ってるはず。Go with Mualani to find Amina. And here you thought that you could catch a few beauty winks after fixing that abandoned hot spring, but a fierce battle has been broken out in the dead of night. What in the world happened? Whee! Oh, it's lower?Where do we go? Oh. This person has a cool looking design. Amina! Uarani, それにお客さんたち。たくさんの魔物を倒してくれたって聞いたよ。本当対策はしてるつもりだったけど、どうしても人手が足りなくて、魔物が防衛線を突破して集落の中まで入ってきたの。幸い今のところ死者はいないみたい。 That's good. アビスはどこから侵入してきたの？東から。アビスの教門の位置は特定できてるけど、そこを攻めるのに十分な数の戦士をまだ集められてなくて。アビスの教門って何なんだ？アビスによって作られた扉とでも考えればいいかな。そこを通って魔物は八神の国から地上にやってくる。That mirror theory that I was watching kind of is starting to feel like it's true. 侵入を食い止めるにはアビスの教門を壊さないといけない。それもできるだけ早くね。魔物が湧き続ければどれだけ強い戦士でも苦戦を強いられちゃう。うん、私もそれが一番心配。それに魔物の数からして今回のアビスの凶門は一つじゃない。でも他の門の位置は調べてるところなの。ならとりあえず東側のアビスの凶門を片付けちゃいましょう。旅人パイモン、もう遠慮なんてしないことにしたの。君たちの力を貸して。 Let's go。 もちろんだぞ。花から暴漢を決め込むつもりなんかなかったしな。流線の衆を代表して感謝します。よろしくね。はい、時間がないから早速行こう。アミナも気をつけて。I'm starting to feel low blood. There's so many NPCs. Oh, and there's the thing they were talking about. I'm starting to feel low blood, so I'm gonna go eat something. Be right back.That was a cute animation. やってみたい？やってみようよ。ほら、今すぐ行こう。一緒にいい感じの海辺を探してあげるよ。What are you saying, Mualani? We're being attacked right now. I just ate a cookie. I just have to wait for my blood sugar to come back up.There's someone fighting on their own. 足元に気をつけて。逃げ。来てくれたのか。本当によかった。はいはい。ムアラニ、あれがアビスの教門か。
the power of the abyss descends upon the world, displaying a rejection of all that is. Targets protected by void barriers cannot be damaged while defending by it. Only by attacking with elemental attacks, a certain number of times can it be destroyed. Additionally, Night Soul aligned elemental attacks seem able to destroy void barriers with greater ease. She's shooting stuff. That's funny. What? I can't get used to her attacks. What do I need to do? Go Wanderer! に新しい魔物は出てきてないから、とりあえずは安全だと思う。Thunder everywhere。こんな襲撃によく合うのか？大変そうだな。大変じゃ大変だけど、先祖代々そうやってきたわけだし、アビスにしてみればこっちが大変だろうがなんだろうが関係ないでしょ。私たちは戦うしか選択肢がないの。さ、帰ろう。お、何見てるの？あっちに何かある？ Look over there, so many monsters. うわ、モアラニ、あっちを見ろ。魔物がいっぱい出てきたぞ。あれ、あっちって確か。That's the location of the abandoned spring. 待って待って、嘘でしょ。片付けたばっかりなのに。Do they feel so petty that they lost, so they go to the abandoned hot spring to attack, so that we feel bad? あっちに支援に行ける人はいないかも。私たちで何とかしないと。行きます。あれ、魔物が減ってきた。みんな、もう少し頑張って。They're fighting over there.So many big numbers with Mulani.
せよ。風がこと。やっはっはっせいはっせいはっはっ拍手のご用意を。Where to? Oh no. Is she getting possessed by the abyss power? Atea-san! Why are you here? The abyss of the abyss? Ah, that's strange. I'm here, so the abyss is fixed and fixed.最善を尽くしたつもりだけど、状況が状況だったからね。Oh, no. あんたたちの大事なものは大丈夫だったかしら。She has the aura that she's gonna die soon. 今は話さないで。ひどい傷。アビスの侵食が進んでる。NPC doesn't have the strength of a playable character. こっちで合ってるか。おい。Stay strong.ムアラに、それにアテアさん、どうしたんだ。二つ目のアビスの教門が現れたって聞いて駆けつけてきたんだけど。アビスの教門はアテアさんが片付けてくれたよ。でも早くお医者さんを呼んできて。いいの。自分の体のことは自分が一番よくわかってる。ここのものが壊れてないならそれでいいわ。それにしても綺麗になったわね。あんたたちがやってくれたんでしょ。いや、実はアテアさんのために。知ってるわよ、私へのサプライズなんでしょ。 Did the Abyss put a gate here because they knew thatPeople were going to party here, and so that many people will be there. That would be so mean. Atea-san. Bare bare yo. 普段会ったら必ず挨拶してくれるのに、今日は避けてばっかりいたから。きっと私に黙って何かやってるなってすぐ思ったわ。それとムアラに。お菓子はあんたが買ってきたんでしょ。お湯の温度に合わせて選びなさいって前にも言ったのに。その話はいいから、お医者さんが来るまでもうちょっと頑張って。体が治ったらアテアさんの食べたいものを一緒に作ろうね。あ、My sensor alarm is going off because I'm going lower. Hold up, I'm gonna eat another cookie. Okay, I'm back. Moalani said Atea has been injured by the abyss before. Maybe that's why the corrosion is so fast this time. At this rate, she's not going to make it until help arrives.Maybe there's something I can do. この汚れの力は、あ、リサ！私たちの体内にある元素の力と相殺し合うの。リサ！あれ？結晶が浄化されてる？いつの間に？風魔竜が苦しんで流した涙だ。僕も涙の結晶を持ってるんだ。浄化をお願いできるかな。 That's right. Back then I purified. Purifying? アテアさん。Let me try something. 試すって何を？はあ？はあ？今のって消化吸収
アビスの力が削ぎ取られていったら、マジかよ。こんなの初めて見たぜ。アテアさん、アビスが消えた。うん、そうだよ、旅人が助けてくれたの。旅人は大丈夫なの。今アテアさんの体からアビスの力を浄化してくれたんでしょ。君はアビスの影響を受けてないの？ I'm fine. 本当に？ Of course, see? よかった。はあ、よかった。さっきは本当にヒヤヒヤしたぜ。How is Lumine suddenly able to do that? みんな、今日は帰ってゆっくり休んで。明日またここで集合しましょう。I guess the only time we've encountered something that's been affected by the Abyss power was in Mondstadt. アテアさんの体が治ったことと、アビス撃退を祝して。そして何より、旅人とパイモンへの感謝を込めて、明日は盛大にお祝いしましょう。それじゃあ、解散。解散。よし。君にあんな力があったなんて。おかげで本当に助かったよ。オイラも。お前にアビスを浄化できる不思議な力があるってことを忘れてたぜ。モンドでもトワリンの涙を浄化したよな。トワリン、さっきはお前がいてくれてほんとよかったぞ。お、暗い顔してどうしたんだ？ I didn't want to spoil the mood earlier.But when I was purifying the abyssal power from the Atia, I could sense something. Remnants of that power that have existed within her body for years, corroding it from the inside. I did my best to cleanse that power just now, but it's already deeply ingrained within her internal organs, leaving her as fragile as a dry leaf in the wind.お湯に浸かるとアビスの力による臓器の侵食が加速して命が削られちゃうんだって。 Something in the water? あのさ、ムアラニー、アテアさんの病気良くなってるみたいだ。気づいてたか？お前も知ってると思うけど、前はお湯に触れることすらできなかった。それが今は頻繁に温泉に入ってる。これがどういう意味か言うまでもないだろ。Contacting with the hot water is connecting with the abyss? What? I don't think she was going to the hot springs because she was recovering, but because she realized her condition has taken a decisive turn for the worse. I'm not sure if I should tell Mualani. Oi! Nani, boot to stand by you! Oi, I was lemotoked and memo aketerare nai gurai da zo.So Atia was feeling that she was already dying? With doubts still lingering in your heart, we return to the inn and rest till the next morning until it's time for the hot spring party. Let's go to the party then. The incursion has been defeated successfully. It's time for that party.Partying! Wakai子たちと遊ばないの？お菓子が口に合わなかったかしら？それとも温泉が熱すぎた？ Oh, she has a pyro vision. ってわけでもなさそうね。昨日はあんたがアビスの力を浄化してくれたって。
って聞いたけど、もしかして何か気づいた？はあ、もう少し黙っていようと思ってたんだけど、せめてパーティーの間は興ざめになるようなことを言いたくなかったのよ。でもバレちゃったならしょうがないか。ムアラニ、何？ムアラニ、ちょっと散策に付き合ってくれる？アテアさん、どこ行くんだ？何かあったか？なんでもないわ。賑やかだからちょっと落ち着いたところで休んでくるわ。すぐ戻ってくるから気にしないで。お菓子はあっちの箱の中にまだあるから。全部今朝の焼きたてよ。じゃあ遠慮なくいただきます。 Is she going to tell us something important?ムアラニ、うん。時間が経つのは早いわね。いつの間にかこんなに大きくなっちゃって。あんたが温泉で悪事を働いていたのが昨日のことみたいや。両親は変わりないの？うん、仕入れのために町を出てるけど。一体どうしたの？なんか変だよ旅人。君何か知ってるんでしょ？二人とも変だもん。自分の口で言うわ。実はこの頃温泉に入るようになったのは体が良くなったからじゃないの。昨日アビスの教門に一人で対抗したのも、選手として守るべきルールを忘れてしまうほど慌てたからじゃない。 It was becauseこの体はもうダメなの。うん。昨夜の洞窟ではこちらの異教の旅人が助けてくれたおかげで、今日はこうやってパーティーにも参加できたけど、おそらくあと数日でしょうね。Oh, no. だから1分1秒でも長く温泉に浸かって、そうしていられる最後の時間を大切にしたかったのよ。ムアラニ、人工温泉で私が見ていなかったって、もうそういうことはやめなさいって言われた時、なんとなく悪い予感はしたけど深くは考えなかった。アテアさんに本当に治ってほしかったのに。うん、治るのも死ぬのも私にとって大した変わりはない。どっちも祝うべきことなの。復活を経験したことがないあんたと違って、私は死と窮地の中と言えるほどだからね。友達と会うのは別に悲しいことじゃないでしょ。 Death as an old friend? 心残りがあるとすれば、あなたの状況がどんどん悪化していくのをこの目で見ながら、怪我のせいで前線で戦えなかったこと。でもそれもなくなった。命尽きる前にアビスと戦えたからっていうのもあるけど、ウアラニ、あんたの姿を見たからよ。流線の衆やあなたの未来をあんまり心配することもないかって思ったわ。あんたならみんなを団結させられる。怪我がなくたっていつかは老いて死ぬ。She still looks young though. つもりよ。あとはあんたたち若者に託すわ。覚えていて、生きている時も死んだ後も私はあんたたちと共にいる。アテアさん、すでにいろいろ考えてたんだね。わかったよ。教えてくれてありがとう。全力で部族とナタを守るから。アテアさんと同じようにね。Stay strong. 最高のお手本だよ。ね？それから
旅人とムアラに。もしエンジン様に会う機会があったら、これを渡してくれる？ What is it? 生涯にわたって私に付き添ってくれたお守りよ。私から彼女への形見分けってところかしら。まだ生きているうちに言うのも変な話だけど、前線で戦ってた時、それは私に幸運をもたらしてくれた。怪我で戦えなくなってからも肌身離さず持ち歩いてたわ。この中には私の思いと意志が宿ることでしょう。そう伝えてちょうだい。彼女ならきっと意味を分かってくれるはずよ。 Oh? There's something special? 安心して、絶対に叶えてあげるから。え、伝えたいことはこれで全部よ。さあパーティーに戻りましょう。残りわずかな時間を悲しむために使いたくないもの。Oh, I just realized Paimon wasn't with us. Kora! Mampuku jotai de onsen ni haicha dame tte itta de sho? Chotto kiite ru no? Atia says goodbye with a smile. When she reaches his crew.後戻りのできない旅なの。心置きなく勇気を出して前へ進めばいい。Ended. Oh? Offered the pyro sigils. Okay. Paimon. I saw you disappear. Oh.Act 2. Well, that was Act 1 of Natlan. I think them adding more combat was a good idea because it's more interactive and fun. I'm not sure if I want to continue recording Act 2, but let me know what you thought of the video. I hope you all have a nice day.